E mata e tali aleli e samanua ona o itato e ava ai ona pua puanga au fetalai ua faile nei moe ele talia mafi afi yaoe ile alofa mai Yesua om sau ua ofa anau Opia avea moe Tali tonu oe pea vai Iona lima na tutu I fao Mama na tu ale mena mafuai Aua olea ua faile nei moe E tali tonu oe pea vai Iona lima na tutu I fao Mama na tu ale mena mafuai Aua olea ua faile nei moe Ele talia mafi afi yaoe Ile alofa
O te whatalo whātu le nei tai au fōu le lofa maranga le reo le tua u tai mai lau soifua mara ola ua tātou tue whee loa ilunga o pēa ule ea. Ia whamenui atu le nei taha aso tāua i le kalena whakewisiano whamene tuina le maliu o le tātou oli o Yesu Keriso. O le waunanga ma le tautua le nei e le sifufonga le lau mua o amtalia o le aso whareile le leile aso tolu a peri la lua afe lua sifulmane ono. Ai alo mai loa o le tātou sādunga lotu o le ateitai e le sunga le whawhingainga pasta senga tofilau mai le Kingdom Vision Worship Center i Porirua. Iau si mai loa le whawhifonga. Fia mai oe nganga pa ia i le tai au. Oe foi leo au mai al soifua ma le ola o lo nugu i le foi tai au fou. Oe aso la ua whamanatu ai i le ngata i tangata kersiano a o tangata uma le lalarangi. Le alofa o le atua e ale i o na aro pele o Yesu Keriso. Ia, fia mai oe ta i le nesa uninga. A matai oe ia i umea uma ai fo i le vi inga ia te oe. E nā tia lawa o mātou tangata whatawa. Ia mawalunga le vi inga o lo swafa. Tai oe mea uma se ieiu. Vi ia oe o na lo swafa Yesu. Amene. Ia le fola a. Le pese ia talaro roto i le atua le nita e au tapua i atu i ate ia. Ia watu fo i leo le upa malos ia. Na ngā mo oe le aso tā ua le ne aso. Ia usi lau whafonga. Ina sauni atuia le whawhetai mawhamanu I le alofa mai o maia I nā punono I le na whaia I tatou mai Whawhetai mawhamanu I lana pule filemu Ua mawai mea lele I lana pule filemu Ua mawai mea lele Ia, ole tauranga whaafitai mai vi inga ia te oe le atua, le tamā le alo ma le anganga pa ia. Whaafitai lo whamaoni, whaafitai lo le lei, o le aso nei e tau o le Good Friday. Ona o oe o le atua e mafuai, o lo le lei lea, mātou pepese e fo i le neta e au, ia mātou whapea atu ia vi ia oe lo mātou atua. Alo le tua a mangalo I mātou le fuefu a oio le atua pa ia. Le ai se me le anga e watu I luma o lo nofo ali. Alo walo fatu noa le atua a mo le wha mangalo mātou a mangalo lo no. Ia, wha manuia mai oile ne yasu. Wha manuia
ki fasalau pa manielo o tunu mal tapo ia tu ia te oele tu i loa Sāmoa a watu tauranga malevi inga ia te oe te tau ia ai umea umal ni as e fo i umalawa malevi inga ia te oe ona ro swafa Yesu amen amen ia ore paitawina ona itusi ia mai le fionga pa ia le tuai pa pena fo iona watu waise upu a mai le nganga o le ri mo tātou nei kai au e te wina le fionga le tua ta purufu lima o tusi le soto ia fai te wina fai mo malua malvat te talai mai fo i ova ia mose u whapea mai ia e fai atu le whanau ngā Israel ia ratou au mai tau langa ia te au e taitasi le tangata ma le mea ua manatu fua i ai lona roto to te talia mai ai tau langa ia te au ia ratou whaia fo i moa au se maru o te nofo ai whaatasi mai ratou. Ole te ngainga fōu o te se le pelu, rona ka upo sifunu, ia rona pai upo e sifunu, ia ma sifunu whae o sifunu vatu. Ko i finangalo le uwhapa i eina ai tātou tauranga i le tino o Yesu ke riso na whai whaatasi. O wā o tauranga i tasi uwha ato to ina ai e ia e whaavau o e uwhapa i eina. O roa mori mauma i ai fo i le anganga pa ia i tātou. A wā wa umanu mo i whetalai mai o ia o le whengai ngalawa nei o te whaia mai tātou pe ama vai atu i aso. O roa whetalai mai e le ri. O te tuina atu o tu la fono i lātou roto. Ma o tusi ai o lātou mako whau. O a lātou wanga sala foi. Ma o lātou soli tu la fono o te le toi mana tu alava. Pamanuia le atua i whaitawina o lana fionga. Ia vi ia lava o ia le atua tau i ele vi inga. Ia, manea le tala fo ia le atua mo tātou. Mana whetalai le atua ia mose le whengainga tuai. Tua e rua whengainga le whengainga tuai, ma le whengainga fo. Loko si le fia umalawa e tātou, e rua vaenga le tus pa ia le tus whengainga tuai, ma le whengainga fo. Ia, whetalai le atua ia mose whau se maru mo o te nopo patasi e ma utou. Ona whau le mose le whai ki tā whai. Whau lava i whatonunga uma le atua. E le se me tasi na whai e mose le whatonu mai le atua le whainga. Ia, whau le mose le whai ki tā whai. Te talailo le atua ia mose whaau arona marana whanau e whai mose tauranga i atea. Ia ona whaau oi leo arona. Lela e le au whai tauranga leo salevi. Ia roo mai lava i neas. Ia o whai tauranga la ia e o te tonu. Ave tauranga. I le atua a le whai whitafa. E te uru atu le whai totoa. E tonu wa e ma le whai whitafa. I mo mua o le lotoa. Lua o le mea pa ia. Tonu o le mea silisili o na pa ia. I le vā o le mea pa ia ma le mea silisili o na pa ia. E ei le veli po le ia lea e poponi. E tasi al tangata e alu i te tonu o le mea silisili o na pa ia. Na o leo si tauranga. E alu ma le toto o manu o i le mea pa ia. I o nai ta pena ai ele. O whai tauranga le tauranga e ave luma o le atu. A le tauranga e fasi ele manu. O na ave leo le toto. E alu ma leo si tauranga i to tonu o le no whanga le tau. O le mea silisili o na pa ia. O te tonu o le mea silisili o na pa ia. E ele ato la au o le whengaina. Ato la au o le atua. O nunga le ato la au o le atua. E wha mai e wha afsa nga i eike rupi. A o lo o ngā tonu o ile no foa le tau o le alofa tu noa. The mercy seat. O i le to te whaalongo matatou, whaalongo i ai matatou whaitau le whionga le atu. O i le mana o le atua e loatu i le tangata. I luma o lona alofa tu noa. E maua ai le finangalo le atua ma whamanuia ma i le atua i a tātou. Amen. O le whenga tuaila, le pai mai le tuisha le e pelu, le o toi whamarama mai le whionga le atua i le whenga pou. A o, ka pena Yesu, a fio mai Yesu ke riso, e sa uni le tauranga lea, e whai le tauranga lea. I o whenga foula le o Yesu ke riso o ia, o le ri.
pai tauranga siksi. He is the great high priest. O ia ole o tauranga siksi. Mai la a o tau Yesu i lunga o sātou. Mamaliu. Taimi ana maliu o Yesu. O le taimi lea na sae nua ina aile ia pui lea e vā aile mea pa ia ma le mea sili o le pa ia. Ia o na avanoa aloa lea. Ai mānei ia mea le ia e sile fia ao. E tā pena molo oti. E se tā ua mea ia. O le whenga inga tuai. Nai fai upo e tolu mai fai upo e wha. O tu se le pelu sipu whamai. O ia tau ranga na whamanatu o ia ngasala i lea tau sanga ma lea tau sanga. Wae le mawhai ona awe e se ina o ngasala i le toto o povi po a maoti. Ioi, o le toto lea na o ma arona le au fai tau ranga i whenga inga tuai ave i totonu o le mea sili ona pa ia. O le toto manu. I le mawhai lao na whamangalo ina ai pe whamamairi anga sala tangata o isara inu. E whamai e ufufi ai. It just covers the sins of the people. Ai le mawhai o na whamangalo ai. Ai ona e le mawhai o na sila le atua le anga sala. O le ala le sa whaatonu le atua mos. Svai tau ranga, e watura le toto lea. I to tono le mea sili ona pa ia. Tasi e tangata e ali tono le mea sili ona pa ia. Ai wa aila i tau ranga leo sau nia ke wiso mo oe mo tatu. Ala lea tala no atu ai ia te oe whafonga mai fo ima tatu ta poa i le atu oe nei asu. Le tau ranga lea o le perfect sacrifice. Once and for all. Tau ranga i tasi ai afe. E ala na tasi ai afe. Waile eise te tau ranga i toi whai. Waso ia tanga inga tuai, tausanga umana. O ele nu o Israel, ia na anu leo whaitau langa i tono i mesi silen, pa ia whaitau langa, ave toto i tono. Ia, sila leo le tua i lumane, nofo ali i o le alofu tuno. Ia ona whamaile whitai iai i nāma leo stau langa. Whetarei leo le tua i leo stau langa. Ia ona saulo leo stau langa, matau i nu o Israel. Alani mea le ua i taimi leo stau inga fo. O tanga, ese el manei, a whamai pai upo le sifuru ma le iwa, o le tusi ai pelu sifuru, o le matango fie leo lo ta pena, le te malama i le mele te anga i ai. I le maliu i Yesu, stai ina le pui, whamai ua tangata uma i to tonu o le mesi sili, i o le to tasi tangata i tonu, whafonga po le pionga le tua. O le nei, au soe, o tātou sa o loto e ulu atu i le mea sili ona pa ia ono o le toto Yesu. Ioi, o le toto pa ia o tamai mamu. Ua tangai oe tangai au i luma no po ali o le. I le ala fau e o la ai. O whapa ia mo tātou i le ia pui o lona lava tino lea. Mona o ia te i tātou i whaitau langa sili e pule i le pale o le atua. O ia lea. Ia pule le pale o le atua. I lo po ina pule lo pale. Po oi fo ina e tu, i lo wola ma e. Ina o ona ia. A vai ele mena pa ia le atua le dona lo Yesu Kristo. Na vai Yesu mariu lunga sa tau lo sai lo ina i pui le manu. Pa mai lo le ua tangata uma. Including Gentiles. Mana tua oe o tauranga sa whai i whenga tuai, na le nuku o Israel. A tauranga le na sau nia kiris. O le tauranga mo oe, mo au, mo le lalo langi a to. Amen. Ne waila i ele matanga o fio me o whai e le tu. I tanga o i luma no poali. Anytime. You are welcome. E le tato te whaalongo i ai i whamantunga. Le areto ma le waina. Mai tango Yesu le areto o ia whaftai, tofi, mai whetarai ani, o tino le nei, o whamamomoina mo o tō, ia paia nei mea whamantunga ia pia. Umana ai, si tia le ipu mai whetarai ani, o le ipu nei, o se ngai ma fau lo poto, i o tō whaia nei mea ma whamantunga ia pia. Na waila le tau, ele lopo e whaia le komiuna le whamantunga pele ai, na whai le ia, launa tā pena o lau tā pena i e loa e te tau ona e whai al whamantu
Wau I le na whetalai manino o Yesu, whai ma whamanatunga o ia. Le mea le na whai e Kristo. Sai lua ina ia pui pui. E tanga oe, tanga. Yo, whamamaina nga sala uma. Whasau roto ina mea uma pēna na lau o na fia. Whaia uma ke riso I lona toto. I lunga o sa tau I kalwari. Lona mariu. Ia o lau tape nang. Ia e loa o whamangalo oe. A whai tele o loa o whamangalo oe. Ia mana ia lo whalongo ni tae au. Ia e te tonu le o le tu. Ma Yesu, Jesus said, you are forgiven. And you are welcome to my kingdom. Wai vai matangofi. E te otila, a reo I lo le lei ale mele te alvia. Ne a whaine e te leo tā pena na le lotu ale mena te sauni. Na fo e sauni I le lotu ne tae au le lotu le somali. Ai te leo tā pena mo taimi. I le wa whafuma. What is silly there? How can you enter if you did not prepare? You are welcome into my kingdom. This is Good Friday. Why? Good Friday, watanga oe, tanga ta ua tanga leanga, tanga sala. Awe watanga I te tonu le mamalu le tu, watanga oe le malu le tu. Le wala au mesu, you are welcome. So the perfect sacrifice. Pamania le tu ya te oe Sāmoa, ni fo I vai aso, tala noa tu ya te oe. O lau ta penanga, o le oti pe ana, tala noa. E li lo sesi le pule eses, a leo o tatu tala noa, ia ta pena oe, ta pena uman saunia Yesu ke wiso tau langa. Lena whitalai le tu o ia mos, whai le nuko whai mai tau langa ia ta. Whai mai o lato loto, io e Sāmoa, whai lo loto, o lo loto e mana o le tu. O lo loto e fia pa o ngai le tu. O lo loto e fia silsila e le tu. O whama maina I tatu loto Yesu. A le la ausu o pese. O te au rofa I aso mariu o Yesu ke riso. Ia, e te usu mai e fo, ia le whai waile le tar. Alleluia. Ele alofa o Yesu, ua mali o talu I tanei, e mawai au le manui, ia ele, mata ua lea, ele ma fola lea, fola lea, ele ma fola lea, lea lo fatele o Yesu, ele mata ualea, awele puanga, awele sasa maleta, ua ola iaule pangota, ele mata ualea, ele ma fola lea, ele ma fola lea, lea lo patele o Yesu, ele mata ualea. Tama, ile mawhaintu uina galo, le tele uro walofa. Awa I el tangata o e manatu mai ai. O I mātou le atua o tanga I mātou. Tangata leanga mai mātanga. I lumo lo no whaari ai mai se o lo mālo. Talo le atua I e whamanuia I a Sāmoa. Whamanuia le ne tai au tapo inga lau.
ronu ia vi ia oe lo mātua tua whamanuia poi ronu o Israelu nu pai whiangai no mera o fia whamanuia nu o Sāmoa o whaavai ia te oe ia pai ala wa mi tonu whamanuia lo fisa whasalau whamanuia lo tunu u nei tai au fo i umai vi inga ia te oe o no o swafa Yesu. Amen. Amen. Ona na ua whafonga le tātou tunu o le tātou sauringa lotu o le tai au nei e le ngata i leo nei vai aso atoa na whiangai malana au auna le sunga le whawhingainga Pastor Senga Tofilau mai le Kingdom Vision Worship Center i Porirua. Ia, whai au masui o le tātou whainganunga nei i whangale li pule ma le tātou ofisa. Ia mana au whafonga i momoli atu elenga o le whawhitai tele. Whamanota pena whawhitai mo tātou sauringa lotu le nei vai aso. Ia le tua lavo manuia. Le tua e ana le upu e whatamau a inga atu i lau sunga, le ngata fo i lea le hanga le lei whare tua no whaalo, le ngata i leo le kāle sia, whaafitai mo tāpenanga mātango fie, ia o le upu fola le tua mo le niva yaso, le ngata i leo tatalo mo le tunu, o le tatalo i wha manuia atu le tua manuia tāpenanga masauninga o le nei yaso pa ia, e masi fo i le anga i atu i le aso sa umomua, manuia tele le nei yaso, whaafitai lava. O le taimi lea ua lua se fulu ma le tolu minute u te e nei fito le vi ingo le tua e ma le ufai pese le puleanga le ufai pese le kāresia katoliko le puleanga pia e ma le pese ufai ngoina eli lama sapatani e usimaia le whaafonga.
Glory
lo i whawhonga mai te tautua le si whonga le lo mua le nei tūlao le tai au. Ia, whamalo whawhitai, ia o le nei aso, ia o tātou iloa, ia sui uma tātou porkalame, pe whoi o na masania i aso whamanatu o le aso maliu i tausanga umanawa. Ia o le nei la tai au, ia o te whatalofa atu le ngang whiwhi e tele le tātou, tunu o talofa lava. Whamalo le whola umanuia, ia o te manatu sa tele kālesia na whaiala atu sa uninga le pōna pō, niso e kālesia o lo o tā pena mo le tai au nei, ia waleanga i atu i whale tāpuai, malumalu tāpuai, ia wale whawhitai, ia o le nei aso whamanatu mo tātou umalava. Ia ua whetauile pa ua le aso maliu i le aso tolu a perila, i whamamunga ia le lalulangi, o le tausanga e tolu, ni whaitau mai i le taimi i le taunu ua ileri. O le aso tolu, o le masina o a perila le tausanga e tolu. O le aso tonu lea whamawina i la tau, whaia whamaumaunga, na maliu e lu tātou ri o Yesu Kristo. Lela i le aso tonu ale nei, ia o lo tātou whamanatuina i le nei tai au po le nei aso. Ia, whailo leo e whaima sui o le tātou i pule ma le tātou whainga luenga mātou te whata alofa, mo wha alofa atuai. Whaftai le tua lana tausinga ma lana taitainga umawhai o na tātou toi whailo i lungo pēa ule ea. Fa talo fatu i sunga i whawhengainga mawhalitua, na i ta mam tina mātutua ua afu lo lantou soifua, fa mālo le onsai, fa talo fatu i le mamalu o le atunu, ma leu whawhonga le manosi o le atunu. I ringa te leo na i whanau, na i whailele mpep fau. Ia so se vaenga lavo ni usila, ma le lalulangi tele o lo e mou mai whasalunga, fa talo fatu le nganga fia tele. Mātungo fie le tau i Wellington e le nei aso, ia manatu o lo whapena se i tū o le lalulangi o lo e mo mai tātou whasalunga. Whawhere atu i la tō lo o whainga aluenga, o nisi ia o lo o whaimalanga i le nei taimi po tā pena na whainga malanga. Ia ma le tō tele o lo o mahalo lo le nei aso. Ia o le aso fo nei le u amata i tuanga le whanau, ia mo le isi lua vai aso, to ia onga i le aso lua sifulu le masina ni o aperila. Whatalo whatu ia Rachel, ia whapea Simeona, Whaftainga luafi lo whetele atu porkalame ia te rini, e masele fionga futialo sunga Ellen, ia apera amo, ia sunga ia Paulasi, ia lo mafuta mainu uli Amrik Sāmoa, ia ma lo lava le moto fia fianga, masele sunga eti wale wala whaftai tele lava, ia ma oio lo e whalongolonga malitato website, o le YouTube, Facebook malitato frequency, o le tasi ono tesi malitasi whamo, ia whapea fo il whalitua ia tala salu alo whatele atu porkalame, whaftaitele, whamenui atu, le nei aso pa ia, le nei aso tāua, e le tātou talitonunga whakewisiano, e le mamalu o le tātou tunu o male au whafofonga. Ia o le nei latu la, ia o vi inga o le atua, o le whafonga mai e minute, ia na wawaile le tala o le tau, ia ma le suinga o le tupe, le ngatelea e o tala o mena tupu laulangi le nei aso, tā le walu o tātou tala mai Sāmoa. O lo mano lo tātou tala ni usila nei na o tala mai Sāmoa. E le o tā pena mai. Ia, o le a whasolo lava le tātou porkalame, ia ma o whailoa atu tātou porkalame tau lava le lima nā nei le fiafi alo whātou sunga ia seu, mano lava seu ngā li, ia mnuia tele le tai au. Ia ki mai pēla ui teo, ia ma tā pena lau tō nai, ia po lau kuka manongi, ia wāle tū ua mai o le lotu rana iaso. Pe ia o aswa pēne, ia lau tā pena, ia o ila tau ia la pō le tai au, ia ma tā pena, ia le suavai, ia o le whaalifu tūlou, ia le ngata ileo se kuka manongi, ia wāle tō nai, ia le ainga. Matango fie fo le iaso, ia o le whaatasinga whale ainga, ia o uma le ainga, whanau o le whanau, ia po o le unga tupulanga luna whāpo le lima. E o umai o le whale o mātua. Nei ta mam tira mātua. Tō na iai ma tā whawhau ai. Ia ma mafuta whaatasi e le nei aso. Ia o le tua lalo amal whaamnatu o le porkalame. Ia o le whaingatā i o as whapēnei. Ia ila tō e whaasua a vāwhi o ilunga le tele. Ia mo oe lava fua le lei lava o le tūlanga o le nei aso. Ia tātou whafonga mai ma u whaalongonongo le vi ingo le tua ma le pia puleanga ua whaamalingi mai le ngō le pese ia mwhanga solo to le tātou porkalame toi 2 minute toi 2 minute o le tāle o le itulai walu le tautua le nei el si ufonga le laumua. Whatalo whatu whinga uiai
Mo le atunu o mai mo mai tātou YouTube mo Facebook. O ata o e mai mo mai ai, ia o ata o le fuafuanga. Ia o ata o le fuafuanga le tua, ia e o ngatasi la mamavi inga o le tua pe anu tātou whaitau le tusi. E vivi I mea uma I le tua, o ana ngā luenga I e whaailoa ilo na matautia. Le lātou te mai mo mai tātou ata o le fuafuanga, o lau whanua, sami, waitafe, o mea ola, ia ele sisi e mwhaino whaia ia mea, o na o le atua lava. O le tusi mātango fia pea e fi whaitau I le fuafuanga ma le tāua le atua. O le salamu se lau ma le whaa. Ma le tele o isi tusi wa iloa, o a ulava ma lau whaitau le fuafuanga ma mea umara na whau na whai. E vivi I le li, o te fia lava le salamu le se lau ma le whaa. Ia le lala mai mo ma le tele o tātou wata I le nei aso. Ia ma tātou pespesenga whaaleanganga ma vivi inga o le atua. Mai au fai pese ese alu tātou tunu. Yesu mai whaafonga le vi inga o le tua. Le
Whamalo whawhtai, ia ono i whawhonga mai tautua le siwhonga le laumua le nei tūlana tai au, ia mahalo lava, ia whasoa atu tātou Facebook, tamale tātou YouTube e te subscribe ia o tā pena lau malanga atu, ia malo sua atu le sauninga le nei aso, whamanui atu sunga Niko, la ulu le mafuta mai sini Australia, sunga lau tala tokuma, whawhtai tele lava, whatatua ia epi mena, lo whatele atu manuia sauninga o tātou o le nei asta ua, whenga uiai, mahalo lava. Ia, le ngatai lea, ia o le sunga whawhawina tāni elu, whawhtai tele lava le mafuta mai. Ai se i asi atu tātou tala o le tau, mo Wellington lewa ia fua ia i tā penanga o le nei aso. Ia, o le walo ia mai sfurufati ke riri fua o le ea mawhanawhana, le ea mahalulu, ea mawhanawhana e sfuru marifitu. Ia, e matele ina pahaolo le aso le nei o atu i le aso fua, o le aso lua, ia ina i timu le toi langi le leile o le tau le solulu a stofi ma le aso wharaile. Ai o le awanoa o wha manuianga o aso i fua, ia a wha pio neilo o aso i fua. Ia lo whatele atu. Le porkalame wha manuia lo as whanau. O neile aso tolu o le masina o amperila. Ia o le tato emaili level na pe a fia maini wha manuianga aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. Ia o le tusi whaitau o le nei aso, o lo maua le tusi luka e luas fu tolu. Ia lona foi upu e tolu sfu marfa. Ona fetalai atu leo Yesu, lo utamai, ia e wha ama ngalo ina atu ia te ilatou, a wala tou le i loa le mea wala tou whaia. Wa tufa e ilatou ona ofu, ona whaia i leo le vili. Ia o le foi tauna o le nei aso. Fua ia i mea uma na whai e tangata ia Yesu. Ia o aila a fia wha mangalo pe atu urso i fuanga o lo tātu iene. Wana o le tau i masui, o le ita, ia o le fia wha o lima, maisi uma vaenga wha pia nai tupu urso i fuanga o lo tātu iene. Ia e o lunga lava o le sa tauru na whetalai e le ri i sa unoanga o le whetalainga e pia na wha tāua ina i le aswhanau nei aso. Luka mta pe luas ful mal tolu fe pe tolu ful mal fa ona fitela ia tu leo Yesu lo utamai ia fa mangalo atu ia te ila to wala to le lo le me wala to faia o tu fatu fa ila to ona off ona faia i leo le vili ata to va ai nei le tala o le mali o le ele yo o le aso na mali wai o le van valo ia o le a fa na o le tama e fo inna le antali ai ai fo ile aso e mali wai. Ia lela o tau nuu le nei vai tau o tātou wha amana tuina o le aso tonu ana nei le aso tolu a perila le tau sanga e tolu. Ia o lea na wha sa tau roi le tātou li ina wheta lai e le wheta lainga le wha tau e le so. Ia mo oena so i fua nei aso, ia wha tau le wha mangalo. O alawa ni masei o la tau o le a whaiatu ia te oel nei aso, ia wha mangalo ia. Ai usmel fa fonga ile pese ya wa fonga ina sunga va yunga mal fanau pe mata italia o le pese le fakasa ai mol selfia nei fo tolu le awa uli la fa tasi mai sunga ya va yunga mal no falo e pese ya tu nei tato pese sengo la sumaliu.
Talia Mafia Fi Yahweh Ile alofa mai Yeshua Om Sau Wa Ofa Anau Opia Avea Moe Talitonu Opea Vai Iona Lima Natutu Ifao Manatu alemena mafuai Aua olea ua faile nei moe Petali tonu oipea vai Iona lima Natutu ifao Manatu alemena mafuai Aua olea ua faile nei moe Peletalia mafia fi Yahweh Ile alofa mai Yeshua Om Sau Wa Ofa Anau Ufia Avea Moe Beletalia Mafia Fi Yahweh Ile alofa mai Yeshua Om Sau Wa Ofa Anau Ufia Avea Moe Ufia Avea Moe Ufia Avea Moe Atara whātua ira tunu sa mai alwha whonga o le wawai foile I tātou tala mena tupu lalangi nei aso I le aso tolu a pewila. I whamomonga le lalangi o le so o le tausanga e tolu tolu. Ia o le tausanga li I lea o le tātou o li o Yesu. O le aso tonu le nei wha ona tuina ai po le aso tonu lava le nei na wha sa tauro ina ai lo tātou o li o Yesu geriso. Tu sai ma whamomonga. Le aso le nei le aso tolu a pewila le tausanga e tolu tolu. Ia po le 80 tolu tolu. O le aso le nei le tausanga e tasiiva lua lua. Na veli tangata nei o Joseph Stalin o ia le ulua I whailautusi o le vaenga Parti Komunisi ia ale nuu le Soviet Union po Rusia. Tato ilona I le teimi na pale ma ia le tangata nei o Joseph Stalin e whaima taitai o le tunu nei ia o stangata fo ina longa fo I te tonu o le tunu o Rusia. Au le so na urua I filifili o ia e whaima whailautusi o le parti.
O le aso nei le tausanga e tasi iwa fast fulu ma le tasi au vevela le tau alona lua o le langi na oso fa ia ai e Hungary ma Germany ia le nuu leo Yugoslavia. O le aso le nei tausanga e tasi iwa fast fulu ma le valu ni saini ai e le Palestine o Amerika le taimi na Harry Truman. Ia le plan e tau le Marshall Plan. Tu ina tu ai le se fulu tolu piliona tala Amerika. I malo Europa e so sani il fatu penga o ngā luenga toi wha le leia. I le mai au le tau alona lua. Whai tau ala uli ian toi alu leo tupe toi whau ai nuu na whaelanga ina. E nana ofo ina toi Amerika sifuru tolu piliona tala Amerika mō malo Europa. Ngā luenga toi wha le leia o le tau alona lua o le lalolangi. O le asole nei le tausanga e... Tasi iwa lima sifuru ma le ono, na pese le tangata lau elevisi ila na pese o le Heartbeat Hotel. Whapea na whaasala lau tu usa o lungo le televisi e le pese le sunga elevisi. O le solta usanga tasi iwa ono sifuru ma le valu. O le tali o le whaifi au papatiso e swafa ya Martin Luther King Jr. O ia pe o le fofonga leo tangata lanu tutonu o Amerika i le te atu o whainga whailonga lanu. Sa ilana la unga sa whai le asone nei. Le ta uta ua ya Martin Luther King Jr. whapea. I have been to the mountaintop and I have seen the promised land. No iai lungo le tumutumu le maunga ma uwawa i atu le nuu na fola ina. O se tau a fianga le whaia na whaielana la unga i le asone nei tausanga te siva o na valu. O le solta usanga te siva fitu lua na urua i whai ai se wala au mua i se mobile phone po se telefoni whia vei. Na whai e tutono nu leo New York i Amerika. O le solta usanga e te siva valu sifunu maleono e na tatala i e kompani lea o le IBM lana urua i computer laptop po le computer whia vei. E na te sirisila i tono no a inga whia vei i tamaiti laptop e ave lea o ngam whaonga. O le taimo mua leo ngā CI ma whata wina ar kompani leo le IBM computer na nai le solta usanga te siva valu ono. O le solta usanga e luafe se fulu, o le kompani al Apple wala tau whata wina mo le taimi mua ia vahenga le ta o le iPad mo le tablet computer. Ia leo tatou ilo for swinga le taimi ma sene whafonga ta maite mai la iPad, mai la tablet. Ia o le so na urua i whatawina e kompani al Apple i le luafis fulu. Ia ma le tala muli o luafis fulu ono i le aso nei na liki mai e tua Panama Papers pepa ia ma sanin tala noa tuel porklami o tala le ununga o le vai aso i le tausanga na luafis fulu ono. Ia le elo mia il pea ma le lua se laus fulu fa afe ma le fa se lau valus fulu valu kompani ma isi atunu o lo fa fainga luenga la tutupe isi atunu. Ia Panama Papers na liki mai tua i le so tonu ale nei tausanga e lua afe se furu ono. O le temi leo toi tasi le minuti o Natalia o le itu la e valu le minuti o le whafonga lea e tātou tala mai Sāmoa. Mai moa mai tātou wata o le fuafuanga e se i ufai tau wina ia nai foi upu leo le salamo e se lau ma le wha. Ia o na whafonga i lo rei tātou telefou. Lo uanga ngai, ia e whaamanu atu ia Iova. Lo uanga ngai, lo atua, e matua siri lava oe. E ofu oe le vi inga ma le matango fie. O loo e pulu i le malama e peo se i e pulu. O loo e fofola le langi fa peo se i e pui. A mai a tātou telefou, o tala mai Sāmoa. Ia o le toi wha wau leo le tātou whai taunga le nā. Mai le tusia salamo e selau, ma le wha. Ia usi mai le wha fonga i tātou tala mai Sāmoa. Fatalo fatolo tātua tano o le whai unga le vaiaso, au ielu tātua tano o le whaamna tuina o le maliu o lo tātua o li whaola. Ai o ni tala I mea lo te tupu lo tātua tano o I Sāmoa o se mai le whaafonga.
O le fontanga le kabinete le asolulu o le vaiaso le nei, wa sui ai whaurulungo nisi o matanga luenga le malo. E pei o le matanga luenga wa onga maanga nuu, le wa sui ai le fionga ia e au Chris Hazelman, e le tamaita ia salamatua to ia i vau ta wati whaatamali i Jenny la wano. O ia lea sa vea masui ofisa sili o le matanga luenga, mai i le se futbol i lua tausanga sanga lue hei tutonu lava le matanga luenga wa onga ta alonga maanga nuu. O se tasi o lo ia o mia wha ai longa le Masters i tu langa tau ia o onga. Ro ia ti ia foi le tu mai sanga luai wha whaia onga, e meisi o ngā ruenga wha ofisa. Ai sa wha au rulu fo iai le matanga luenga o pisi nisia le ka le sia, pa putonga le au pa ia o aso ngā tai le kodisi o pesenga. Whata seimal wha la putonga o tu spasim wha ai longa tau loa Sāmoa le SQA. Sa se e le fionga ia tu pai pira pei lua. E na wa mai ai le loi longa le toi whaasala la wino le ava noa. Wa toi wha a wawai o na tiu te tau ave mo le isi tolu tau sanga. Mo le ofiso le pule wha atonu le ofiso le regulator. O lo tau ave ina le whalitue a le matua ngisa fua tai Brazil. Pe tai wata lia le kabineta le na wha avavai ngā loa ia. O no tu langa le ato toa le malo siletino. Na mo mori foi le wha aftei wha apitoa le fionga le pandemia. E le fionga le lau le mali e topula te Val Fosse Schmidt, e le tautua le fo i te mali i le tausanga i tele, au ia tau aveina le tau finga o le whaururunga, o le vaenga o unanga tau teknolosi whaona po nei. Na whamalo si au fo le te ta o le atunu, e whaururunga o ofisa ua tofia le malo i lana fontanga le kabineta, e nei tu mau le wha maoni ma ngā lulue puno wai, e whaatino le tautua mo Sāmoa, maona tangata nuu, ina ia tu maule manuia mo tangata lau tele. O le amata whala wiloi no le porkalame fau o le malo, e su e ina i tangata whai ngā ruenga uma, e ngā luroi ofisa uma mwhauru lunga mtanga ruenga uma le malo, e sa ili ai tangata uma o lo whao ngā ina whala au whaasa ina, pe o de sila fia le vaiaso o mawae na te tala lo ia ina ia le porkalame le su e ina lea le teita i o le atunu, ma wha maunti ai le mamau Iesu e suenga, e le ise a fianga le fionga le pāle mia. Mai ua ia lui nai le taitai o le vanga wha upofai le JPP, le fionga tu le epa lupe sili ai Dr. Sailele Malie le ngoi, whatase ma le fionga le whaipule o whaleata numere tolu, le ala le pule rimoni ai afi, e na ia nga ia whaia la su e suenga. Ona o lo tu ia pe inisio la whaasa le launga lungo pengta wha i langi, ma whaataranoanga ma le autu stala. Le iai o na sotanga i whala au whasaina. Ai pe a whai ai le whaatinuina, o la ia whaatinuina ia sui o le whaalapo putongo su e suenga whaasai nisi le atinu le Strauss, e anga i sa o tuloi pete sai whaatinuia la suenga. Ma wa ia wha loa foi, o lesi taurumanga le whono le parlemene o le asa so ai, o le a whaatinu ai ma ia suenga mo whala au whasaina, mo so se tasio whaipule o loo ia tau fia. O mante ia le te le atunu ma le kabineta ia le tūlanga wha le tonu le o le aanga ia tu iai le lorolangi le lumanai. E le ngata le tūlanga i whiwhata wa inga o loa a wina mai whafo, e whapena fo i le swau, ia atunu ia o loo tau inai le tau le teminei. E le whailoa inga lau tu stala ma le teitai o le atunu le neiva yaso. Ia, ua iai lava le tūlanga o lo whapole inai penisi o le tātou. Atunu i le tūlanga o le vesi o le taua lea i le atu asia, ai le atu alapi, ma le atu umma o lo fasolo. Ua mai au na tu ina maili poti o le tātou treasury, o lo o tā pena tātou mo taimi wha le tonu. Tātou te lei loa po ferme o iei taurumanga o le mele whai. A iei le afianga o mai a tātou, whera wa ingo waa, o loa, o loa ngosi, o penisini. Ia ma mea mo whapena langa o leli lifa tātou. Fitus food, val supersene. O loa le tātou te ola whalangulango iei, o imports. Ma taun tātou ti tiro leile awala e pito i sirin tāla whea ngai. E lava o lewa ngai pol kalame le malo. A tupu te reino tau mawhai tono nuu mai tu malo. A me se tā penanga po whea lava e o iai i wha moe moe. Ia o lo lava tā pena fufuanga o whonga tau maha. Me se tau singa o tātou tunu. Na whai lofa le fionga le pālemia,
wa a mata whaataranoanga mō le fausia leo le wafu I a sawi savai e fausia I ni tanis wa au te tele pe foi ona iai I le wafu I mtautu o se isi le tāpenanga e te wina I le swa u wha leo e tāpena I lo tātua tunu o mō teimi e sioki ai le swa u pe taunga tā foi mai atunu e whafo. Nono winga, e wa tātou toi fo I al mesa tātou iei. O a sau sa mata mai ai ia tu langa te tere sa iei wharisua u sa tā ofi marisua u ina. Peitai, ia le lava wa mai ua mei a pia. Nono winga, o leo tātou wo o ne ia iuni e lo iel tātou reserve. Tātou te le lorisi mei tu atu. Al tā penanga lava ia u whatu langa na tanga luenga tupe, ma tanga luenga malava o lo tā pena. I le taimire nei. O le tātou sa uniuni ni e pole a lava me tu lai mai. Le fionga te tai o le atunu o, la aule le male tōpula te vau fosi shment. O tāna fōwia, manuia le whai uhana vai yaso I le seto lo tātou atunu o, whasoi fōia.
le salamo e se lauma le wha, lo uanga ngai, ia e wha manu atu ia Iova. Iova e lo uatua, e matua sili sili lava oe. E ofu oe I le vi inga ma le matango fie. O loo e pulu pulu I le malama lama e peu se ie pulu pulu. O loo e fofola le langi fa peu se ie pui pui. O loo faya e ia o nā feafea o pitoa lunga I le vai. O loo faya e ia o ao mona no foa fa ta vale vale. Feafio ai o ia ia pa au o le matangi. O le fai o matangi mana angelu. O ana au auna o le afi mumu ia. O le na whaavaina le lalolangi lunga ona lava whaavai. Ina ia le ngai e whaavavau lava. Wa ufitia I le moana e pei o le ofu. O le vai wa lo fia I munga. O laua o ai atu na sola ai o ia. Na taalise atu I le leo lo faititili. Ua o e maunga. Ua o ifo vanu. E o I lea lava mea na e saunia mo I latou. Ua e tuuina I ai le tua oi ne isopo ia e ia. Ina I toi fo'i mai e lo fia le lawele ele. Ua unai atu e ia o waipuna I vanu. Ua tafe ia I vā o maunga. E inu ai manu uma lava o le vāo. E mālilia I fo'i le asini o le vāo. E no nofo lata lata ane I ai o manu felelei. E langona o lātou leo I to tonu o lāla au. O le whaasusu maunga mai o nā feafea o pitoa lunga. O fua o au ngā luenga e ma ona ai le lau ele ele. Ua whaatupu e ia mutia mo manu vai wha. A toa ma mea toto e au ngā I tangata. E whaatupu mai le mea ai le lau ele ele. Ma le weina e whaafia I loto o tangata. Ina ia pupula ai o lātou mata. E sili I le suau. O le mea ai fo'i e malosi ai tangata. Ua lauola ola la au o Iova. O a rasi o le panona na totoina e ia. E whai ai e manuiti o lātou o whanga. O le kasita o I pe rosi lo na fale. O maunga maualulunga ma oti o le vau ia. O papa o mea ia e maluai se whanai. Na ia whaia le masina e ato whaina I aso. Wai loa e le la le mea ngoto I ai. Wa e whaia le pōliuli o na pō lavalea. E whetolofi mai ai o manu whi ai umalava o le vau. Wa tangi le ona ta anoa I mea e saia.
Masa ili mai le atua I lātou I me ai. Wālua ele la, o na whaapoto ina I leo I lātou, mata oto I o lātou wana. E alua tu ai le tangata I lana ngā luenga, maana mea e whai se I o I le afiafi. Io vai, ua matua tele au ngā luenga. Ua e whaia le mea uma I le poto, ua tumu le lalolangi I au oloa. O le nei samitele ma le lautele, o iai mea fetolofi e le masino, o mea ola iti a toa mai e te tele. E whewa iai waa. O le leviatana na e whaia e ta alo ai. O lo o whaatalitali I ia mea uma I a te oe, ina e a vatu ia I lātou mea e ai I o naso e te tau ai. E te avatua I ai ua whaaputua I lātou, e te whaamafola loa ao, ua maaona ai I lātou I mea lelei. Ua alo fofonga, o nātu atu vale ai leo I lātou. Ua e aveina lātou manava, o na mamate ai lea, ua toe liu efu efu. E te awina atu lo wanganga, ua whai ai I lātou. E te toe fuataina fo'i le fonga ele ele. E tu mau le mamalu o Iova e whaavavau. E fia Iova I ana mea na whai. E sila mai o ia I le lalolangi. O na ngā tete lea e papai atu ia I maunga o na pupusa I lea. O te pese ia Iova I lo unei o langa, o te whai pesenga I lo watua a o uola. E maalie lo mawhauwhau ia te ia, pe maalie lo mawhauwhau ia te ia, o te fia lava u ia Iova. E wha umatia o e anga sala ai le lalolangi, ma e a mioleanga e le to iai I lātou. Lo wangangai, ia e wha manu yatu ia Iova. Ia utou vivi yatu ia Ioa.
O lo e whawhonga me tautua ni siwhongo le lo mua vi inga nao le tua me le kalesia me tutisi Sāmoa i salani i whale a lili. E o le vi inga mua e mo le maule anganga o le vi inga lona lua po whea semea. Whamalo whawtai le utoi luas furu whamilu te ona tāle o le iwa e manatu o tā pena le aturo o mo tāpo inga o le nei aso pa ia. E whamanatu ai le maliu o le tātou o li. Ia o lo la unga mai pēr le maliu o le li mo tātou. Yaso uma, maaso uma, e pela mo le foi tau o le aso whanau le nei aso, ia whamangalo. O lo o whengai pēri a le tatou lalolangi le nei vai tau, malu i tau, ia e tusai ma le tau o le soifuanga, ia whapopo ia ma le tau o le sua pensini, ia le pangatia i tatou uma, ia me tawina fo i le nei vai taimi le file mu o ala tetele, ia i nei ai e Wellington e pe voltae o nei ia e whaaleini ta avale o whewai. Ia ai ona o le aso malolo. Ia maua mata o na fua le lei e tangata e le whaonga ina o la tausā. A fua le tele o tausanga mo vai le nau o i la tau e taula mua i le whaale lei o le si o manga. O no le tele o le kasa e la fua i mai i ta avale afi. E ute loa ai wa yeise sao o lea vaenga i le rei taimi na ua ititi pe whai titia numela ta wale whiwa ia aua nga i tangata e whaonga
ia pasi manufua afi e o te elan turu atu o lātou taavale i le fale. O le tātou porkalame o le tāo nei o le tāo le iwa o le ato e whaafonga i tātou tala fau, tala ima i Sāmoa. O le tāo le sefulu o le tātou sauni ngā lotu whaapitoa o le aso maliu. E o saunia le sunga i le tō ina manolo pensione Reverend Risati, Elder Reverend Risati Soni Ete. Ya, o le tātou sauni ngā lotu whaapitoa nā o le nei aso maliu le tātou nu o le sefulu. Tāsu maltasi ia o le tele o nei tātou tala o le aso maliu, fongaina ia e le whalitua manolo ia Ferini Ete. Sfuru malelua toi whaafonga i tātou telefou. Ia ona whaanga solo i pele o le tātou porkalame o le nei aso se ia pā ia le lima nā nei le fiafi. A talo fatu ia Chris Charles i manuia tele ia le nei aso pa ia i lausunga male ainga. Ia mese te sunga ma soli vaionga alo fitele atu mo le sunga le nai tu o le lalulangi o lo muai male ainga. Ia ta pele sunga ia tautua Yeremia. Ia le mota, ia manuia tele lausunga le whawhingainga malwharitua, le sunga ma fiti vaionga. Tātou whilo aistai meo le nei aso, ia whapea foi pālii. O lai paese, ia manuia tele le nei aso whawhitai, ia le mafuta mai. O loi whawhinga mai i pesenga, ia o vi inga o le atua, ia mai o whai pese ese al tātou tunu, ia whatasia i mana i pesenga whaale nganga. O le e kare sia e whakasai honpi klai stete, ia male vi inga o le atua u whaingo ina, e le alofa o Yesu. Ia pe o le alofa o le tātou wari. Ia usi mai al whaafonga. Ia whaanga solo na ia tātou pe senga mavi inga o le tua. Tā pena le aturu mo sauni ngā loto le ia. Solo whaaturu sunga saulo. Ia menuia tele le whaafonga anga le tai au whaafitai. Yesu, ua mali talu i tane. E mawa iau e manuia, e le mata uanea, au wele kua puanga, au wele sasa maleta.
E Isaia 53 o le puapuanga o le Mesia. O ai ea ua talitonu i la mātou upu e tau longo atu. Ua whaalia i a te ai le a ao i ova. Na tupu ai o ia e pei o se tā tupu i o na luma. E pei o le pongai le nuu nau mati. E le au le lei pe la le lei o ia. A tātou wawa ai ia te ia e le aiso na matango fie. Ina ia tātou mana na o ai ia te ia. Waino sia matu ulafo ina o ia e tangata. O le tangata whaanoa noa. Ua masani fo i maleti ngā. E peisia i wa alo ese mata o tangata ia te ia. Ua inosia o ia, ma ua tātou le manatua lava o ia. E moni, wana tau ave o tātou ti ngā, mana tau ave o tātou whaanoa noa. Ua tātou manatu o ia ua taia, ua fasia e le atua, ma ua whaati ngā ina. Aua manua o ia o na o a tātou soli tūla whono. Ua momomo o ia o na o a tātou a mio leanga. O lea o inga e file muai. Tātou sa i o na lunga lea. O na wha lava fo i wa mālo lo ai tātou. O i tātou uma ua se i tātou e pei o mā moe. Ua ta itasi me whaasanga i lona lavala. Ua whaao o ia te ia i ova lea mio leanga o i tātou uma. Na whaasawa ina o ia, sa tinga ina foi o ia. Ai ele tautala mai o ia. E pei o le tamai mā moe ua ta ita ina i a fasia. E pei o le mā moe fo i o na luma o e sele lo na fulfulu. O whaalo longo ia, o ia fo i wale tautala mai. O le whaasau ama le whaamasinonga na ave e se ina ai o ia. O ai fo i na te tatala ina lana tupulanga. Aua ua wawai e se ina o ia i le nuu o tangataula. Na taia o ia ona o le solitu la fono a lo unu. Na tofia o ia ia whailo na tunga mau whaatasi mai e pāngo tata. E peitai, sai le mau oa ina ua maliu. Wana le whaia e ia se whaasawanga. Ua le ai fo i se pepelo i lona fofonga. Ua fina ngalo i ova e tu i momomo i a te ia. Ua ia whaati ngā ina o ia. Pe a whaina te whaia se taulanga mo ang sala. O na i loa i lea e ia o lana whanau. E wha lewa ina o naso. O le fina ngalo fo i leo i ova e manuia lea. I a te ia. O na ole ti ngā olo na nganga na te iloa ai lana whanau. E malia ai o ia. O le malama mai a te ia. E taua meo tonu ina i tangata e toa tele. E lau au na wa meo tonu. A wa e tau ave e ia i ala taua meo leanga. O le mea lea o te vai ai se vaenga mo ia. Whaatasi mai e wasili. E vai a fo i le vete whaatasi mai e fita. O na ua ia sa atu o lo naola i oti.
na faitauina fo'i o ia fa'atasi mai e pagotata. Na ia aveina fo'i le agasala tagata e to'atele. Ua fautua fo'i o ia mo e soli tulafono.
Whātalo whātolo tātua tanu le whai unga le vaiaso, au ielu tātua tanu e le whaamna tuina o le maliu o lo tātua o li whaola. Ai o ni tala I mea lo te tupu lo tātua tanu I Sāmoa o se mai le whaafonga. O le fontanga le kāpeneta le asolulu o le vaiaso le nei, wa sui ai whaurulungo o nisi o matanga ruenga le malo, e pei o le matanga ruenga o a onga manganu, le wa sui ai le fionga ia e au Chris Hazelman, e le tamaita ia sala matua to ia I vau ta wati whaatamali I Jenny la wano. O ia lea sa avea masui ofisa silio le matanga ruenga, mai I le se futbol I lua tausanga sanga lue hei te tonu lava le matanga ruenga o a onga ta alonga manganu. O se tasi o lo ia o mia wha longa le masters I tuklanga tau ia o onga, ro ia tia foi le tumai sanga lua wha whaia onga, e meisi o ngā ruenga wha ofisa, ai sa wha urulu fo iai le matanga ruenga o pisinisia le ka le sia, pa putonga le upa ia waso ngā tai le kodisi o pesenga. Fata seimal wha la putonga o tus pasim wha longa tau loa Sāmoa le SQA, sa se e le fionga ia tupai pira pei lua, e na wa mai ai le loi longa le toi whaasala la wino le avanoa. Wa toi wha a wawai o na tiu te tau ave mo le isi tolu tau sanga. Mo le ofisa le pule wha atonu le ofisa le regulator. O lo tau ave ina le whalitue a le matua ngisa fua tai Brazil. Pe tai wata lia le kāpeneta le na wha avava e ngāloa ia. O no tu langa le ato toa le malo siletino. Na mo mori foi le wha aftei wha apitoa le fionga le pāremia. E le fionga le lau le mali e topola te Val Fossi Schmidt, e le tautua le fo I te mali I le tausanga I tele, au ia tau aveina le tau finga o le whaururunga, o le vaenga o unanga tau teknolosi whaona po nei. Na whamalo si au fo le te ta o le tunu, e whaururunga o fisa ua tofia le malo I lana fontanga le kāpeneta, e nei tu mau le whaamaoni ma ngā lulue puno wai, e whaatino le tautua mo Sāmoa, maona tangata no, ina ia tu maule manuia mo tangata lau tele. O le amata whala uloi no le porkalame fau le malo, e su e na I tangata whai ngā ruenga uma, e ngā luroi ofisa uma mwhauru lungo mtanga ruenga uma le malo, e sa ili ai tangata uma o lo whao ngā ina whala au whaasa ina, pe o na sila fia le vaiaso o mawae na te tala lo I ai nai, ia le porkalame le su e na lea le taita I o lea tunu, ma wha maunti ai le mamau Iesu enga, e le ise a fianga le fionga le pāle mia. Mai ua ia lui nai le taitai o le vanga wha upawhai le JPP, le fionga tu le epa lupe sili ai Dr. Sailele Malie le ngoi, whatase ma le fionga le whaipule o whaleata numere tolu, le ala le pule rimoni ayafi, ina ia nga ia whaia la su enga. Ona o lo tu ia pe inisio la whaasa la launga lungo pengta wha ilangi, ma whaatana noanga ma le auto stala. Le iai o na sootanga I whala au whasaina. Ai pe a whai ai le whaatinuina, la ia whaatinuina ia sui o le whaala puputongo su enga whasai nisi le atinu le sros, a ngai sa o toloi pete sai whaatinuia la su enga. Ma wa ia wha iloa foi, o lesi taurumanga le whono le parlemeno le asaso ai, o le a whaatinu ai ma ia su enga mo whala au whasaina, mo so se tasio whaipule o loo ia tau fia. O mante ia le te o le atunu ma le kāpeneta ia le tūlanga wha le tonu le o le aanga ia tu iai le larolangi le lumanai. E le ngata le tūlanga I whewhata wa inga o loa a wina mai whafo, e whapena fo I le swau, ia tunu ia o loo tau inai le tau le te minei. E le whailoa inga lau tu stala ma le te o le atunu le neiva yaso. Ia, ua iai lawa le tūlanga o lo whapole inai penisi o le tātou. Atunu I le tūlanga o le vesi o le taua lea I le atu asia, ai le atu alapi, ma le atu o lo fasolo. Ua mai au na tu ina maili poti o le tātou treasury, o lo o tā pena tātou mo teimi wha le tonu. Tātou te lei loa po ferme o iei tau rumanga o le mele whai. A iei la fianga o mai a tātou, whera wa ingo waa, o loa ngosi, o penisini. Ia ma mea mo whapena langa o leli lifa tātou. Fitu sifuru, valu supasene. O loa le tātou te ola whalangulango iei, o imports. Ma taun tātou ti tiro leile awala e pito I sirin tāla whea ngai. E lava o lewa ngai pol kalame le malo. A tupu te reino tau mawhai tono nuu mai tu malo.
Mai se tāpenanga po whea lava e o iai wha moe moe. Ia o lo lava tāpena fufuanga o whonga tau maha. Mai se tau singa o le tātou tunu. Na whailofa i le fionga le pālemia, wa a mata whaataranoanga mō le fausia o le wafu i a sawi savai, e fausia e ni tane swa au te tele pe foi o na iai i le wafu i mta autu, o se isi le tāpenanga e te wina i le swa au wha leo leo, e tāpena i lo tātua tunu o mō teimi e sioki ai le swa au, pe taunga tā foi mai atunu i whafo. Nono winga, e wa tātou toi fo i al mesa tātou iei, o a sau sa mata mai iai ia tūlanga te tere sa iei whare swa au sa tā ofi mwari swa au ina. Peitai, ia le lava wa mai uma mea pia. Nono winga, o leo tātou o ne ia uni e lo iel tātou reserve, tātou te re lore si mei tu atu. O tā penanga lava iau whaatūlanga na tanga luenga tupe, mam tanga luenga malava o lo tā pena, i le taimire nei. O le tātou sa uniuni ni e pole a lava me tūlai mai. Le fionga te tai o le atunu, la aule le male tōpula te valfosishment. O tala fōwia, manuia le whai unga le vai aso i le seto lo tātou atunu, whasoi fōia. Po ana fea e ana le oso ai le la, o ana fea na le ao ai o a fea fo'i a pongi sa ai pea, ua le mala mamai.
le va forma le tautua le simfonga le mua le nei tu la tai au ia na fa le longa o le nei asu pa ia o le asu maliu le asu freile le lei ia o fa mena tuina i le lalolangi ia le taulanga tasi a fe na sauni e lu tatu wali fa longa nei le mo le mau o le perfetto Isaia ia e mo le mau Isaia le fa na mai Yesu o mo le mau mai ia o le pepe lea la whanau mai ia o le a fua ina le atali i. Ia e matua matautia maonga me tutupu ai. Ia le lava na taunu ma walo anga le au profeta. Pe ia o whitalenga le li ila na launga e lunga le maunga. Ia o lo na fio mai le lalolangi. Ia le isa uta lepe le tu la fono perfetanga le au profeta. Ia o ia taunu mai ai. O tato iloa, ele ia se mwhain tau sia umata tu la fono yono se la umana tupu, tu la fono au tu se fono. Ia e o tato whatu tua ia te ia, a tato wang sala ma, ia ma se se le neo lang tato whatu tua ia te ia. O ia tau aveina uma tato wang sala ilunga o le sa tauro. Ia o le pese ma vi ingo le tua na whafonga mai ai ma le utalvo le whakasa tula ele. O le vi inga lena mawai atu nei ma le PIPC Newtown ia wha longo atu. O le taminei ia o le la wha fonga mai se pese wha le nganga ia ma le ofi pese le puluvanga o le pese o whaingo ina o le pale tui tui. Ia wha talofa atu ia Amelia wha taile mafuta mai ia le ngatei lea ia o ma foe Eric ia lo tele atu ia po Sāmoa le te ia manuia tele ia le nei aso a leo le teini usila nei sa oito e wha alulu atu. Ia wha manui atu foi le asfreile le lei, ia whinga uiai. So, sunga ia lau pepe pili. Ia, nei tato wompa anga o lo mafuta mai. Ia manui tele, ia oe male ainga. Ia matapenanga o le nei asfreile le lei. Manui sunga Elia, ia alufutele atu Elia, tele lopo e whainga luenga pili ai. Ia mahalo lava sunga tama o le la auleola, ia, lufutele atu Ricky, ia, tama o la auleola, ia, moni lava, la au, ia, auleola, tole, tautia. Manuia tele, ia, le nei tai au, le tāle sifulu, o le tātou, po le kalame, po le tātou sauninga whaapitoa, o le asumaliu, tāpenaina, le sunga le tau ina malolo, Reverend Elder Risati, son ete, sunga whaia mose, ia, manuia tele, tai au, ia, te oemisio wa inga, o le urua sifuru minute ua te ai ia leitu la eiva. Mai ale pese le puluvanga, ia o statou tala pupu. O le whaata waina, o le neiva i tauro o tātou iai. Ia o le whamangalo. Ia maana whetaringa malawa na whetalai mai ai lungo le sātauro. I le tā ua o lo na soifua nofo mai. Ia ese fo ia to inga me vapea. Le sasa e tangata ma whianu ma tau whai ma whepo. E nei uana tu ulunga le sa tauro tu tui vai malima, wha pale le pale tui ma tau emu iai, ma so alo nei tu di tau. E a alanga mua, mai la alanga mua. Wha mangalo, tau tia.
e ma eu le alofa o le atua. O le tasi aso nā la e aisea li I le tae au, ma waa ai atu I le osoa ai o le la. Oi, le mātango fia o le fuafuanga a le atua. O le tātou tala a mata o lo na urutala e whaapea, whaamangalo I le na fasiotia lo watali. A tali atu e le li whaiwhi au Reverend Walter Everett le telefoni. O le leo na ia whaalongoina e whaapea. O Scott, na fasiotia I le tangata I le poa na po. Na mamupei o le afi le ita o le ali I whaiwhi au I le tangata, na ia tangata waleina si o nā tali. Na ati le aile le fia o le ali I whaiwhi au, ona ina ua uma le whaamasinonga, na toi tu I lalo tausanga o le sala, a le na fasiotia si o nā tali. Sa le mawhai o na ave ese I le loto o le ali I whaiwhi au, le ita tele I le tangata, na ia fasiotia lo nalo. Ma ua whahi ma to atu ngā I lona mawhau le nei avenga o le ita I le tangata lea. Na whapea le musu o le ali I whaiwhi au I a te ia lava. O hawhea ea o le a te ailo wita I le nei tangata. O hawhea o le a te aile nei ita I a te au. Ua lewa o na nofo le whaiwhi au, ma le nei ita ma le fia taui masui I lona loto. Ua tau wau e a awhiai malana ngā luenga malona ainga, ona o le ita lava le nei e ia te ia. Ua vaaya le au loto se whaiwhi au so ona launga e peie whaali I tangata, ai le alofa.
ai ese lava a wala le atua. Ina ua toi titi a toa le tasi tausanga talu o na maliu le atali i o se whaife au. Na tūla ai Mike i le fale whaamasino i lona whaaiunga o lana soli tūla fono o Mike, o ia lea na whasiotia le atali i o le whaife au. Sa iai la ma le whaife au le aso lea. Sa tūlea le isoli tūla fono ma whaila na whaato esenga i luma o le whaamasino matangata umana iai. Wa whaali lona loto whaanoa noa ma lona salamo i le mea na tupu. Ma ua langona lona loto maulalo i luma o tangata, i luma o le atua. Ma mātua o Scott. Tolu vai aso muni ane, a o whailunga ina le tasi li tausanga, talu o na maliu Scott. Na tusi ai loa i leali i whaife au se tusi i a Mike. Na tau ia i leali i whaife au lona le fia ma le ita sa ia langona. Ma tuu i ai le isi mau fesili i a Mike. Aina whaai iu le tusi i upu whaapea le whaife au. Ewi lava ina mea o mai pei ona o whaali atu i a te oe. Ai o te whaafetai te le atu e tusa ai mau upu na e tau tala ai le whale whaamasino. Ewi lava ina whaingata i a te au ona tusi atu nei upu i a te oe. Ai o te whaapea atu wa o whaamangalo i a te oe. O le alofa o le atua e ala ilo na alo pele o Yesu. O le alofa e le mawhai e si tangata o le lalolangi o na ia whaia seivanga nā le tangata ua whaatumuina le alofa wha Yesu. O upuia le whaife au. O te whaapea atu ina ia e manatua pea le nā alofa ma mawhai o na e alofa ai i si tangata o whai unga i o lana tusi. Tolu mai aso muli ane, ai tau nuu le tusi a Mike i le ali i whaife au. Whai mai upo le tusi. O te matua le talitonu lava lau susunga i le ali i whaife au, i nei upo wa e tusi mai mo au. Wa e wha ngalo i a te au. O le taimi mua le nei wa whaapea mai ai se tasi i a te au. Wa ia wha ngalo au. Whaafetai te le i lau susunga. Ina ua uma ona o whaitawina lau tusi. Sa au to tuli loa i tawhatafa o lo moenga ma o te talo i a Yesu. Ia wha ngalo au. Na whaapena o na whaawau le tusinga a le ali i whaife au ma le ali i le nei na whasiotia lo nā tali. Wale ngata ina whetusi ai. Ai ua o lava ina asia tu le ali i whaife au i le fale pui i a Mike. Na vabe o na mangalo Mike mai le fale pui ona o ripoti le leina tu ina atu le whaife au. Whai mai le ali i whaife au sa le ngata i le mānai au le laso o tanga ma Mike. Ai sa whaapena foi o na whaaloloto ina le laso o tanga mai Yesu. O ne masina o Novema i le afe iwa se lau iwa sfurfa. Na avea i le ali i whaife au o Reverend Walter Everett. Ma whaife au na whaapa ia ina Mike. Ma siana mana mea ilo laaso wha. Leo laaso tele. Ina ua silisili tangata i a Mike. E tu sai ma le vave o na maangalo mai i le fale pui. Ai whai mai le tala Mike. E sele mana i o le nei whaalongona. Ai o te lei alu ese ma le fale pui. Ai ua leva ona o maangalo ua whaasa aloto ina ue le tua. Ina ua fesili i a te ia mō lana whaamangalona. Whaamangalonga ai maise foi le whaamangaloina o au e le tamā o Scott. Le mamalu o le au whaafonga o le lotoita ma le muso e whaamangalo le isi usua tangata ua se mai ia i tātou o se mea e matua whaingata. A whai o se tinga matu iana e mawhati ai mai le isi usua tangata. E fia ni aso e fia fo ini po e tātou te tau le momoe ai ona olo tātou wita ma fia tau i masui istangata na anga leanga mai pēna ia whaia se mea leanga i a te oe po o au. A whai sa le tele ni au upo ma mafa sa whai i ai e tau i ai lo wita ona e sau lea ma e whaapea ana o i loa lava o te whai atu i ai e whaapea ma whaapea. Leanga lava le me whaingata o le whaamangano.
E pei o se to ila lo popo o se tangata, le leai o se mea ti ngā, e toi whai atu i le tangata, sa whaati ngā mai. Ai o le nātura lava leo le tangata, o vai inga lava ia o so se tangata, o le fia taui masui. Na tātou ola mai le sosai e te o tangata Sāmoa, e le fia to ilalo le isi a inga i le isi a inga, o le tasi i le tasi. E laulo pala ai e lau a inga, pe a whai e te tangi mai, wa fasi o e se isi. O te manatua a o ula i titi whato a se furulua o tausanga. Sa mā pele mapo ai masita mai titi, e lua tausanga i matua ai a teau. Wa ngalo i a teau po le ala o mea na se, wa te i le lave o le pō, ala uole ana mā pele mapu ilo ngutu vai atu le au whaafonga. O whaalongo atu, pe e si paka atu alo ala whau ma lo talinga. Na o na o tango ane lava i le maa la poa, lia i atu tau le moaulu o sitama. Ia saumale i le le moaulu. O uta mo e loa i lo mātou fale, ai tu li loa atu au. Ai ana le vavele oso mai o lo uta maa ia ta ilo. E le tio lava a feta lai mai le ali. A po mai le isi a la fau, o na li liwa tu le ia i o le isi a la fau. O le neiwa o matua, ma o manatua lava lea feta lai ngā le ali. Se feta lai ngā ina a whaingata o na whaatino. O lea na polo a la fau, ai le liwa atu pā i le ala. Ioi, o winga lava nao le lalolangi, o le leai o se loto wha maa ngalo. Ta te mana o ia sili atu o na leanga, sa ta mea e whai, nai lo le tangata lea na whai mai se mea leanga, ia ita. Whai mai le isi ala ngā opo, o le tangata i le ise loto wha maa ngalo, ua susunu ina le awala lau papa, e mawhai ai foi o na sao maia. He that doth not forgive burns the bridge over which he himself need pass. Tā lo whai le whetalai ngā lo tātou walii, na whai ai lunga o le sātauro, a o tautau mai malona toto o lo malingi, ona o le alofa i a te oe māu. Whai mai lana saunoanga, lea tuai, lo tamai, ia e wha maa ngalo atu i a te i lātou, a wā wa lātou le loa le mea o lo o lātou whai. O ai lava o tātou wita i ai, wha maa ngalo nei loa. Alu e wha le leima lo uso, o na whato a osi ai lea o lau taulanga.
Ia wheanga whani fwoi tā ua. O me loto mama Ei loa tu le atua Tala matengo fie na tapena ina le whalitua malolo ia whirini ete. Ia whata ua ele whamangalo. Tato iloa le li ilea na whasiotia le tali o le whaifi au. Ti ngā ele whinangalo le whaifi au mo steimi umi. Ia ai eo na utato iloa ngā lue ngā whaafengai ngā o le whamangalo. Ia o le launga ina o le alofa tu noa ma le whamangalo. Ia e whaftai le tua na ia le aso na langona ia lana uauna. Loto whamangalo. Wa tala moni ai le whai ngofie pe a wha o le sil maliu le ti ngā le a ingo le ua maliu. O mena le tupur soi fuanga lo tato iei. O le li inei na wha o le maliu i le atali o le whaifiau. Na mangalo mai. Na whai e le whaifiau lava le nei. Le whai poi ponga le li i lea. Na whasi o tia lo na atali. Ia o le aso usile fia i le alo le tua. Te ia ua o iei le sala e le tatau na sala. Ia e ona o le finangalo alofa o le tua pe ona walo ia isa e 5 na finangalo a le tua e o le oti ilo na atali. Na ua ale maliu Yesu ma malingi lo na toto. E whapene ia o tau whai lava tau langa i tau sanga umai ala i toto ma moe oti o povi. Se te tau sa ili e wha maanga longa mo tātou. Ia whai atu la se tala e wha te tau i whetalenga i fitu ale i rungo le sātauro. O le whetalenga mōmua, o lo maua le luka e luasifuru tonu whau pe tonu sifuru ma le wha. Lo tamai, ia e wha maa ngalo atu ia te i la tau. A wala tau le i loa le mea wala tau whaia. O le whetalenga lona lua. Mana tua fo i pango tae to o lua o leisi le tuang vale o leisi le tu tau matau. Na vala au mai le tuang vale ma whai a Yesu. A whai o oe o le ano o le atua. Whaola oe ia te oe whaola mai maua. Ai vala au mai le pango tae na li tu tau matau ma vala au le pango tae na li tuang vale. Wa tonu la ta sala. Wa tonu. Au ia nei. Ele aisa na ang sala. Ia na ai oi lole o le pangota li tu tau matau i le li ima whapeatu. A e a fio mai lo malo. Mana tua mai au. O le tali la le na tali e Yesu i le pangota. E moni au te whai atu ia te oe. E le wha tali i le aso te a fio mai ai lo malo. O le aso nei. O le ata whei lo ai ma oe le parataiso. Sila i fo Yesu i le motu o tangata. Wa ia i loa lo na tina o Maria, ma le so o na lo faine i e o Ioane. Le lana whetalai e lana whetalenga lo na tolu. Whauta Maria si o tina e pele. O le isa utama, ai whai Ioane ma utama. Ioane, tau sile lei si o tina, ia whai Maria ma o tina. O le winga na o lana whetalenga lo na tolu. O le whetalenga lo na wha. Na wala au ai Yesu i le atua. Lo atu ai, se a le mea ua e tu ula fua i mai ai ate.
A tātou mata I whetarenga I fitu o leli. Na a mata le whetarenga mua lo utama. O le whetarenga whaiu, lo utama. A o le whetarenga lona wha. Na ia whetalai ai whapea, lo uatua. O le whesili ai se ana le wala au Yesu lo utamae se ale mea ua e tu la fo eia. O le tali whaingofie, wa iloa e Yesu, e le tu la fo ina o ia e lona tamaa. O le taimi lea, ua tu ai Yesu le vao ia ma lona atua. Na te iloa, o lona tamaa o lo ito tonu ia te ia, o ia fo i o lo ito tonu o lona tamaa. O lona loto atoa o lona tamaa. O le loto atoa fo i lo tamaa o lona atari. O le mafua angana na ia wala au ai lo ua tuai, se ale mea ua e tu la fo i mai e ata. O ia si le fia, e le tu la fo ina e o ia e lona tamaa. O le wala au lona lima, ta fia inu. O la ngona Yesu, le tele o le vai, ma le toto na alu ese mai lona tino. Na wala au mai e fia inu. Pangalea, la tau tele I wha inu ina o ia I se vai malu e pe o le vai o lo e tau mawhai. E ui, o Yesu, o ia o le vai o le ola. Pe na ia whai e le whawhine na ilunga o le vai ele. Ana e loa le o whai atu ia te oe. Se manu e te o mai e te au le nā vai. Ai ua watu ia te oe le vai ola. Na la tau wha inu I le vineta o ona. E te sila fiala na la unga I lunga le maunga. Amu ia e fia ai ma fia inu I le ame o tonu. O lo fia inu le li I sa tatou ame o tonu. O lana feta lenga lo nauno na wha apea ai. Ua taunu, ua maia. O ngā luenga leo tatou o li I. O se ngā luenga maia. Ai le I whaia mo ia na whai mo tatou. E le eise isi mea tatou tito e whaia I le tala le lei. Ua ato atoa lona le lei. Ua ato atoa lona ato atoa. E le isi mea tatou tito e tau whaia iai. Ua tau nuu, o maia. Malana wala au muli lona fitu. Lo utamae. O te tuu ina atu lo wanganga I o au. Le ale winga o le whaataita inga ua whaia lo tātua li. O ia whapea mai. O ai lava e soifua maola I awa onga Yesu po ana awa onga. O lo wanganga e fo yatu I a ao lo tātou tamaa. Ia wana whetarenga I e fitu o whetalai mai ai mō tātou I le nei aso. Ia e whamanatu ai le au kewisiana uma le maliu o lo tātou ali. E mo ia o le aso whaanoa noa I le taimile nā. Pe a fua I le ala I via Tolorosa na ngā ia tua I le maunga o Kalevaria. E a tātou fua I le taimile nei. Ana le maliu Yesu. E whapeneia e le eise whaamoe o tangata o la uma. O tātou mautinoa, e le mawhai e se tangata o na tausi le tūlafono. Pea upu la apostolo Iakopo. Ai pa u le tasi, wai pa u umai tūlafono. Ai whaafitai a Yesu, lo na fio mai le lalolangi. Na alu le sātau, alu le tunga mau. Ai lo tala fia. E le I mawhai le tunga mau na tāo fia oia. Le te oa whaaluma paulo I le oti ma le tunga mau ma whaapea atu le tunga mau. Fea lo malo, na e whaia ina I le aso na toi tū a Yesu. E ti ngā le tui o le oti. Ai o fea o yeilo tui oti, a lea na toi soifua mai leri. O le mafua angal nā tau te tali tonu ai lava. O le mea moni ma le ato toa o lo tātou iai. O le wha o le tanga e ala ia Yesu. Fea ma afe atua o le nei lalolangi. Lai ua pala ma li wefu I tunga mau. E paua leo le atua e le I tau fia le tunga mau. E le I ti ngā e le oti. Wana o Yesu. Ma ua tatau e lu tātou whātua tua ia te ia.
o lo manatu mai o ia, o lo alofa mai o ia ia i tātou. Pau au lea, ia tātou salamo, li liu mai a tātou angasala, ma fo ia tu ia te ia. O tā pena o ia e wha mangalo. O lo na toto, e le mo ia, e mo i tātou uma. Ia manuia na ia sfroile le lei i tātou tunu. O na minute o na whaafonga le tātou sānu ngā lotu whaapitoa o le nei asu maliu, tā pena ina e le sunga le to ina malo lo pensione, Reverend Elder Risati Zonete. Ia usi me le whaafonga le tātou pese.
Ia o le pese matengo fiena ma le sunga le malu peni anai o le fita roma. Yo ia tasini i tangata na mori mau asa i le aso le o la tau na avele vai o ona ia Yesu. Ia o la tau na sasa ina mwhasa tauro. Ia ai ina ua natou te i le mena tupu muri ane mwhapea ane e moni lava o le alo le atua le nei tangata. E ile fasilsilanga ta uale i tato ofisa na mai alea i on whafonga le lewe ingo le tua ta pena le tato whainga lotu. O le lotu whamanatu le ainga le au pepe talamata vau filia i whale asi upo a inga au salamo i Wellingtone. I le ava mali whaaloalo i fasilsila atua li pa ia mali mamalu alo mta mawhanau le au pepe talamata vau ma filia mai whale asi. Po le ainga fo i le au salamo tu lou. O lo au mau mpapa au i tutono Wellingtone nei. O le awhatonu ina le lotu whamanatu o lo tātou a inga i peo na mansini ai. I le astonai tai au le aso whao a perila. I le Kalesia, St. David's Multicultural Parish, PIPC Pitone. Tuatusi numero 5 Britannia Street i Pitone. I le sfutasi tai au whamoimoe la tātou whelo i whatasi le nei aso taupoina. Monis whamtalanga telefoni wala au sui te fono ma iava moana Solomona. O lua tasi iwa tasi walu ono fitulua. O lua tasi iwa tasi walu ono fitulua. Ia po le whalau tusi ia longo si walau vi o lua fitu, lua tolu, lima o lima. O lua fitu, lua tolu, lima o lima. So i fua mai manuia, ia sa inia lau a fono nei whaasilisila ngataua. Le mafutanga lau salamo, a hinga lau salamo i Wellingtone. Talo fatu Erika ma oe, ia lo maul tala o lo matango fiel tau Sāmoa ne yaso mahalo lo. Ia whapea ia le sunga tau awa e mila. Soni ia alof tele mo emisio wainga, si walau vi, mahalo lava. Sunga ia Valentino, tau tail mafuta mai alof tele atu. Ia sunga tau sanga whanga io, misio na inga Australia alof tele atu, lua iwa mapsua. Ia whapea le sunga sione tupa i mahalo lava. Ia manuia le yaso Chris Charles. Ia whaftai tele lava mafuta mai, Teresia Augustino, mahalo. O vai atu tatou teimi, ia peto i 2 minute, no winga la ua. O le tau ia, tau tatou pese, ia le la sauni mai lor tatou sauni ngalo tu whapitoa, o le ne iaso tā ua. E pei ono tatou whaalongolongo i le aso nafi, le o pasi el tu la fono ni usila i whaatanga le tatala i whale whawhiwhia, whaatau ele awa manosi i le aso maliu, toi tū, ia whapea le aso Christmas, ia o le suingana o le langa o lo tātou iai. Ia o me umai e lu itawina i lu so i fua wha le whaatuatua. E iai el tel tonunga mo le anga i lumanai, ia e alu luai ufo ina sui. O le a le to iai ni aso mano lo le aso maliu, mo le aso toi tū, o lo tel tonunga. E te ea i le lalolangi, ni aso nei, e le mana o e whaapitoa mo leo keusiano, i au fia tangata uma. Ia whai 8 piliona tangata lalolangi, a 2 piliona leo keusiano, whawhera le si 1 piliona, o mawhauwhaunga whapena. O le inclusive, i au fia uma tangata wai le tā ua i tangata uma le aso maliu mara toi tū. Ia e o le taiminei, ia le leo na usi mai loa le whaafonga, i le tātou sauni ngā lotu whaapitoa o le nei aso maliu. Ia sauni le sunga le toi ina malolo pensione Reverend Elder Risati Sonete. O le tātou tapo yatu i le tua. A wau whape lavo na lofa mai o le tua le lalolangi. Wa ia o mai elo na tali i tō tas. Ina ia le whano se tasi e whātua tua ia te ia. A ia maua ia le ola e whāwau. Si o tātou titalo. Le tōsi sili e se i te male alo ma le ngang pa ia. O mātou pulu nau ina nei lo o ngang pa ia. Ina ia fio i foi o mātou loto uma nei. Ina ia mātou tāpua i tuai lau fio. I le nganga ma le whamaoni. A walo e sa ili. Ia i la tau e tāpua i whapena i lau fio.
o mātou whaea e mata o mātou loto ma o mātou nganga. Si tia la mātou taulanga o le vi inga ma le whawhitai, o no lo lofa tau si mai ma lau leo leonga. I lo lantou so I fua ma so mātou wola. Wa au lia manu ia I foi le nei tai au. O mātou whawhitai mo le nei aso fou, ma au whamanu ianga mātou lasi ua mātou maua. Ai mai se o le ola ma le malosi il tino, o le mawhawhau foi ma le nganga. O mātou whawhitai I lau fio, mo au whamanu ianga ese mo lo mātou wola I le aso ma le aso. Whawhitai mo tai o malo ma latou aluenga, ma tawha ioi whaatino mo le pui o le manuia lau tele, e ala I tula fono. O mātou whawhitai foi o no lau e kale sike siano, ma lo mātou whaatuatuanga I lau fio, ma lau pule alofa, ma lau mana la vea. Ai meise lau tauto luaina peo I mātou e lea unoa. Sili peo la mātou whawhitai, o no Yesu Keriso lo walo lo mātou wali whaola. O taulanga tongi ola wa I saunia, e ala ilo na soi fōpa ia. E pei una mātou whamana tuina ile ne yaso tāua. O lono maliu whaala wa au lungo le sa taulu. Ai meise o lono toi tū manu malo mai li tae ao le seta. O lono a fioa I le langi. Ma le wina mai o le mana o le angang pa ia. O ato to ailo mātou whaala tanga e au ina mātou talia I le whātua tua. Ia tu mau lo swafa le atua tolu tasi pa ia. Le vi inga le whawhitai o le whamanu ma le whanetanga. I ne iona po e o I le whawavau lava. Amen. Tātou pese I le vi inga o le atua.
o le whaitawina o le tuspa ia. Mai le vangalia luka. Luka i lona mata po luas fulma le tolu. O te whaitawina mai le whaiu po luas fulma le ono. Whangata mai le whaiu po tolu fulma le tas. Whafonga mai ia. O fionga pa ia nei le atua. O lantou te atu ia te ia. Na lantou pu e atu lea ia Simona o le tasi kurene. O sau mai le vau. O lantou whae ia te ia le Santauro. E whaafuata ai ma muli ia Yesu. O muli atu ia te ia le moto tangata e tō tele. Ma whawhine e o tau whaitangi tui ma tau whaitangi au e ia te ia. O whaaliu Yesu ia te latou whetala i atu. Tama whawhine i Jerusalem mai. So ia le tangi ia te au. A ia o tau tangi ia tau tau a tau fo i ma o tau whanau. Whauta fo i o mai o naso. E whai mai ei tangata a muia e ua pā. Ma whawhine lei whana nau. Ma susu e lei susuina. Ona whai atu lea o tangata i maunga. Ma fuli mai e ia te i mātou. E whai atu fo i mea mau pue. Ina au fifo ia ia te i mātou. A wā a whai nei mea i le la au mata. Se anse mea whai i le la au mango. I whamanu i tele mai le tua. I lo tātou whai tau. Ma lo tātou whanongolongo i ana fionga pa ia. Tu mau ia te ia, lona vi inga. Nei o i le whavavau lava. Amene. O le launga. I le suafa o le tamā, ma le alo, ma le nganga pa ia. O filfilia whai o matua. Le whai o po los fulumbalu, mai le evangelia luka na whaitawina. Tama whawhine Jerusalem mai. So ia le tangi a te au. A ia o tau tangi a te o tau. A tō fo i mā o tau whanau. Mai le luka mta po lusu tolu whai upo e lusu fulumalewalu. I le tau mteina o se vainga wha momoi loto. Le vainga i le Via Dolorosa. Le ala o le Santauro na uia Yesu. O lo amoina lona Santauro. A ngai toa pāo Jerusalema. O le pale tui lo nao. Ma ona wha lava i sasa. Ma whainga wha lea lofa na whai a teia. O le vainga na o ti aile tō tele i lea lofa. Ma le fia wai whaatasi ma lea li i ona ti ngā. O lea. Na lea matao fia aile wha alinga o nā langona. O langona o le loto nuti mamoia. Ma le misi alofa i a Yesu. E me se lava o nai tina. Sa whai tua la lua i le ala o le koluse. Whai mai luka. O lo lantou tau whai tangi tui. Ma tau whai tangi au e i a Yesu. A se me lava i te iai. Ona o whaaliu Yesu ma whai atu. Tama whawhine i Jerusalem mai. So ia le tangi a te au. Ai au tau tangi a te au tau. A tō fo i mā au tau whanau. Ai se alawa o sau no ai whapea lea li ia upu. Pe iai se lea ngol whitangisi o nai tina. Ona ona mawhitianga. Pe le te tau e ona whanau no tangata i ona pōponga. O whea tonu tau to ailo no whinangalo. I le tātou wa ai i ona pōponga. O le whisili, e whape whea ona wha ailoa. No tātou wa wai pōponga o keriso. Pe a whai ele o le tangi whaletino. Mua. A whai e monilo wa lofa i a Yesu. E aoina e Sāmoa, wha maoni.
Malo ese me malai ai. O lo mawalunga le mafau o Yesu. Le malaia o le afa umati ai le ai maona tangata. O le aolo palaina Yerusalema ma whatafunaina. E ona fili ua I whai tutoa. O le wala au pito whanatinati lea mo I lātou. Ina ia vai le malaia lele ua lata mai. E ao na nofu sauni ai. O le lofa moni leo Yesu ua levo na tau longolongo. Na tau longolongo I ante lātou. Ai o lātou le whalongo ma ua whantalinga tuli pēr. O nauna o I lavalo na finangalo. Ina sei manatu ane mo I lātou lava. E le a whaina o na pōpua ngā whamesia. O pōpua ngā ua uma o na walo ia. O le ua lava na afua mai manoa. E leo se aso na whafua beta. A le aso na tō wha iai le atua o le a whanau le tama. Na te tui mo momo le ulu o le ngata. O mautino lava e manu malo le atua I le angsala le tangata. O le atunga lungo le finangalo o lofo Yesu. Ma le mea lo ma mafatui lo na mafau. O lo na loto o mafatia o na o langa angsala o tangata. Ma lo lato I unga matautia. O le a wha muia ai I fafine e le aini whanau. Ma mo ai I nā mafuli mai a maunga. Tanu mi ai I lātou. O no le matautia tele o le malaia. A wai le au ngā le tangi mo Yesu. A wai mautinoa lona whae aina I le manu malo. Ai sili ai le salamo le loto. Ma le olanga I mea moni o loto tupu. Ma le leanga o le angsala. Na wha umatia. Ma olo palaina le ai. O Yerusalema le ti ai fitusfulu. E le malo Roma. E au soe. A vai tātou te alo lofa ia Yesu ma ona puaponga. Ia whai lolo o lofa ia te ia. E ala I le salamo. Ia tātou angsala. Tātou tangi mo I tātou ma tātou whanau. Tātou whitangisi mo oe maa umalo a inga. I loi mata o le salamo wha maoni. Ona o tātou ma tātou angasala. Na mafu ai pōpō ngā o keriso. Na maliu ai. O tō tele tangata o nā ona whitangisi le misi alofa ia Yesu. I ona pōpō ngā. E le sui a lava o langa. E sili atu le tangi o le salamo wha maoni. Ma alofa moni ai a Yesu. Lua. O le alofa moni a Yesu o le tui natu leo lo tau au. E amoi nai le santaulo. O le tangata le neina whafose ia o na sele futia I ve singa o le via dolorosa. O le nei aso. O se tangata I uteia o lo tau e paulo le na whanau o alsana marufo. Pena saulava I le paseka. Ma le lea yusona manatu o le ao se tūlanga whapea I le aso. A se mea lava na whate I ai o ia. Ina ua toso whatata atu ai o ia. I le vevesi ma whae e whamalosi o na lunga le santauro Yesu. Salopo ua matawina fitafita le savali pea ma pa o le alii. O na o le mamafa o le la au le santauro. E whai o le nā o le leanga o le ala. O le umi ma le wha e ae o le maunga. O ati li elima ma fatu o le la au. O le ana lato wha e ae lo le santauro ia Simona al Kurene. Nā te taua veina mo sina taimi. E moni ele iese upo Simona al Kurene le nei mea. Te li manatu foi o le ana taua veina le santauro Yesu sosani a teia. Ale mea ua mautino, na te lei whawhitia. Te te lei te ena foi. E manao mia ono na sosani a Yesu. E le tau mate sa o tielo na loto, I le alofa I le alii. Manao sa uniani te talia ma le fia fia lo na awai.
I le ala I kolokota whaatasi ma Yesu. I le tau mate o I nei lava. Na le liwi nai o ia. E a vema kersiano. I le la whailo inga I sa taulo ma Yesu. E ei foli tala tu I sitina. Si tasi vaenga o le ala, a o tau pa le li le ala. O le tina lea na ia solo, ia fufonga o le ali, lona solo. Muli ane, na I loma nino ai, solo le tina. Le ata o folinga o fufonga o Yesu. E au pele ma le whanau o le atua. A tātou mawhau I pōpua ngā o le ali, malona maliu. O le rui tau fōlea mo I tātou te totas. I manatua e moni, na maliu ke riso le Santauro. Peitai o se sala na whaifua. O tangata e sala, o oe mao, te tau na whasatau roina. O I tātou. Ai ua tau a veina Yesu. Ma maliu ai o ia. Peo lal perfecta o Isaia. Manua o ia o na tātou soli tu la fono. O momo ia ona o tātou a mioleanga. Na o inga e file mua I tātou, sa I ona lunga lea. O na wha lava fo. Malolo ai tātou. A whai telo fa moni a Yesu, tātou amol sa tau. O muli le li. Watu lau tau au. Lau fina ngalo ma lau foi loto ma le ola. Whaonga ina tau ave ai so se a venga mo le li. Tu ma ina le ta venga. O tau ave Yesu le isi pitoamo. Wa o manu malo o ye le Santaulo. O manu malo le maliu. O le angsala ma le tunga mau e whaavavau. Tolu. O popo ngao keriso. O whaola ina I tangata I ala tau angsala. O le auauna a mi o tonu o le atua maona poponga. Wa vea maala o le whaolaina o tangata uma o e whātua tua I antea. O le balo angalea Isaia. Whātaunu ina I a Yesu whaauta. E manuia la o auauna. Whaasilisilina o ia ma vi ia o matua whanene ina. E ui ina whaleanga ina o le whafonga e sili mata o tangata. Malona tino e sili tino tangata. A o matuali liwi na lava ele tua na popo ngā e whai maala o lona whae aina. Malona wha silisilina. Ma whai ma mea e ofo ai tangata. A wā walanto wa aia le mea e le tala ina mai. O le whae aina leo le au na popo ngā tia ma le ami o tonu o le tua. O tu fasili ai. Po ai tali tonu le nei mea wina ese. O le au na popo ngatia, ua whae aina. Ina ia whaola ina ai tangata I ona popo ngā. I le aise isi o Yesu Keriso lava. O whātaunu ina ai walo anga uma, a le au perfeta ana mua. E au whātasi ai le whenga inga fau a toa, I lana tala le lei. O moli mau fo I ai le au whai e vangalia. O wha mau whailonga ina e le apostolo nu esi. Ma whamana tuina e le kālesia kersiano I lona tala whasolopito. Ma o langa o tangata o whaola ina. I popo ngāo Yesu. Ma lona sa tauru. Pe mata I talia le ali. Le sa manua ona o I tātou. Pe awa ai ona popo ngā. Awhitalai. Ua whaile nei mo oe. Tātou talia oia, ma le loto whawhitai. Amen. Tātou pepese le vi inga o le tua. E mata e talia le ali I le samanu a ona o I tātou. E ava ai ilona pua ngā. Au fetalai, ua whai le nei mo oe, pele tali
Talo o le fantu senga mo tatou manaonga. Tatou ifu te talo le tua. Le tuai, le tua le lofa muti vale umalama. Le usi le fia o matou loto, o le lilo fo i lausi le fanga o matou o langa teito tas. Matou te tau tino atu nei, o i mātou tangatanga sala. O le fotu i mātou o le anga masei. O vai mātou teva, lo mātou wola whaane whantu tua. O mātou wha ono e lea o noa i lo finangalo. O mātou soli i au tu la fono. O mātou wha sa tauro pēa i lau fio. I lo mātou wanga sala pēa lava. Lea o mātou whantu ese ai. Mātou ai oi matangi atu, molo mātou wha mangalonga. Fo ai mai na ia mātou langona le sala mō wha maoni. Fuli tua mala fwa iai o mātou se mangasala. Vai vainga matou i lalo. Ia mātou talia lau wha mangalonga. E ala iai Yesu keri solo mātou o li whaol. E tua wā whonga taloi. Mātou te talo nei ma le whantua tua, mo le lalolangi po ngantia. Mātou mantua le tō tele o tangata mawhatia, so se to inga ngasi o le tino po le mawhau. O e whantau tolia i whale mai po a inga. Na ia āpātia i o awha malolo. E ala ia o ona fo mai ma lātou tong whainga. I e lango maluina o lātou tonga tinga uma. Pa malolo, whaola ia te lātou tusa malau whaitalia pa ia. Wha manuia wha maisem wha mawhanawhana tangata uma, o ongotia i wha nonoanga, o no pelenga o mawhatanga mawhanawhana. O motsi ele maliu maleoti, ina ia tau fi mawina i lātou i o awalofa. Wha manuia ta mamtina mātutua uma, ma pui e la tau mai la fiango fie so se toi ngā whama. Mātou te talo mō whamanianga mō tai o malo uma. E la tau mau le tō whalo loto le alofa ma le whamao ni mai lau fio. Whāfo hea i o la tau whaiva il pū leo malo. Ai meisa le nei vai tau, whawhi tau leo tūlai mai pēr. Whamanuia lau i kālesi ke siano au au le lanolangi.
e fatu mawina pe le fatu tua mausali le malulu ina I lau fio le tua o le tua le alofa ma le alofa mutimuti vale so ni mai na ia mautu lo matou talitonu I le tu manu malo Yesu yo matou loto mo matou olanga a matou moli mau I lau fao tanga I le lalulangi talo mo le lalulangi o tangata mawhitia o nau taua fale vele lave o leo natu te ie fisosani na ia vame mai siaso tau fiai le fitaua e ia mause no file mua lo whanau le lalulangi so ni mai lo nganga pa ia ia matou ngona le taua ma le o ngale nei vai tau pa ia a matou fa manu tuina lo maliu e mai se lava o lo tu malu ina ia matou talia ma le loto fa fitai lo matou fa tanga wa saunia ala le tu manu malo keriso yo matou olanga eli yese ye tausi pui matau fi mawina lo matou wala nanga o fie yo au lu tia pe I matou tof te fonga lo matou wala fale fantu tua o nisi na o matou talo tama talo le o matou loto tai totas o matou tu inatu uma I le fantu tua ma le loto fafitai e ala lava le swafo Yesu Keriso o lo matou wali I ma lo matou faola amen tatou pese I le viinga o le atua
Tu mama ye mato lunga. Malunga lau whanau umai le lalolangi. Ya lofa tu no tele o lau fiole tua o lau mato te maa. Ya lofa silisili ese o Yesu Keriso o lau mato wali ima lau mato whaola. Ya maua pe alava i mato ule mafutanga mafana. Malau lava nganga pa ia nei. Se ia o il whavavau lava. Amene. Ma amene.
Oh
Watonula usala Waefa alia Oa umelilo Sanatia
e ma eu le alofa o le atua. O le tasi aso nā la e aise ali I le tae au, ma waa ai atu I le oso ai o le la. Oi, le mātango fia o le fuafuanga a le atua. O na manatuia, e le mawhai o na o whaamatalaina. O mawhauwhaunga I o le nei ali. O na whaapea lea, sa au waa ai ma o vivii I le atua, I le mātango fia o ana ngā luenga. Na olango na ina le mafuta mai o le nganga o le alii I a te au. Ma ua olango na foi le anganga o le fia ma le whaane itanga I lo atua. Aua o te ilo o whaalongo I lona si ufufonga o whaapea mai. E te alofa I a te au. Na o whaapea atu, I oe le atua, o te alofa tele I a te oe, o oe lava o lo whaaola. O na ia fesili mai lea, ana whai e whaale tonu lo tino, mata e te alofa lava I a te au. Na oulango na ina le tau whaale tonu I lea fesili, na ova a ifo I o ulima ma o vae ma lo tino atoa, ma o whaapea ifo. Mata o le ani o langona pe ana whai e eise me whaale tonu o lo tino. Ona o tali atu lea I le atua, e le whai ngō fie le atu wae, ai o te alofa pea lava I a te oe. Ona whaapea mai leo le ali, ana whai e te tāwaso, e te alofa mai lava I a te au. Ona o mawhauwhau lea e whape whea ona o alofa I se mea e au noa malova ai I ai. Ona o toi manatua lea ia tangata tāwaso le lalolangi. Ai to tele lava I lātou, o loo lātou talitonu malo lofa I le atua, ma lātou fia I lana fuafuanga. Ona o whapea atu lea, e le whai ngō fie, pe a whai o te mawhauwhau lo loto I ai. Ai ua o I loa lava, o te alofa pea lava I a te oe le atua ai. Ona whapea mai leo le atua, ai ape ana whai e te tutuli, e te alofa lava I a te au. Ona o whapea lea, e whape whea, ona o langona se alofa I le atua, pe a whai o te le I whaalongo lava I sona si ufonga. Ai o toi mawhauwhau wifo mwhapea, o le atua I le na o talinga, e mawhai o na langona I lona si ufonga, e sili atu o na langona I le loto. Ona o toi tali atu fo I le atua, e le whai ngō fie, ai o te tau mawhai o na o langona, au whita lainga I lo loto, ma o walofa lava I a te oe. Ona toi fesili mai leo le atua, ana whai e te ngungu, e mawhai ona e vivi I mai I lo ingoa. Ona o whapea I folea, e whape whea ona o vivi I au noa masok leo. Ona o mawhauwhau I folea, e whina ngalo le atua, ina ia tātou vivi I atu I a teia, I o tātou loto maanganga. E lea whaina po le ale tu ai ngā awala, tātou te vivi I atua I a teia. Mai le na o pēsenga I vivi I ai I le atua. E mawhai o na tātou vivi I taimi o tātou pua ngā. E tātou te vivi I a teia I o tātou loto. Ona o whapea atu lea. E wi lava ina le mawhai o na o pese. O te vivi I atu lava I lo sua whapaia. Ona whapea mai leo le atua. E moni lava lo alofa I a tau. Wa o tali atu ma lo loto atoa. I oe lo wali ie o te alofa I a te oe. A wā oe lava o le atua moni ma le wha maoni. Sa o whapea ua fia le atua I lau tali. Ai ua o te I le fesiri mai. Ai se ai te anga salai. Ona o tali atu lea. Wana o au o se tangata. E le ai so o ato atoa. Ai se a oa I taimi ua le leima to o fi le mulo wolanga o na e le manatua leo au. Ai se a se ilonga ai o taimi ua e pua ngatia o na e manatua leo au ma wha maoni mai au te talo. Na le ai sa o tali. Ai wana o uloi mata ua malingi ifo. Ua wha sanga nei le atua e tu I fesilia. Ai se ase ilonga o mea I tumutumu ai tangata o na e pese lea. Ai se ase ilonga ai o lotu o na e pese leo tele mai lea I a teo. Ai se ai whaapito ai au te talo na o oe lava malou lelei, malou ainga.
Ai se ai te le wha maonia i le te leo mea e te fesili mai ai. Wa tili ai le malingi o uloi mata, wa o le mawhai o na tautala. Ai se ai te maa e tautaua ui luma o tangata. Ai se ai te fesili ai isi tangata pe a o i taimi e te puapua ngā ti ai. Ai o lea tu uatu lo tau au e te tangi ai. Ai se ai te le ai au tonga fiti e te alo ai taimi o te tui nā tu ai awa noa te au auna mai ai i a te au. Na o tau mawhai e tali atu, ai ua mātua le ai se tali e mawhai o na o whaia. Ua manuia lo o langa o le sao noanga le a le atua, na o tui nā tu oe le anoa no tā leni ina ia e au auna ai i a te au. Ai wā tili ai o na e liliu e se maa. Wa o faali atu la o upo i a te oe, ai te le fia mala mai. Wa o tau tala atu i o talinga, ai wa pupuni o talinga maa. Na o faali atu i o mata o faamanuianga, ai wa liliu ese o mata maa. Na o awi na atua au nai fesoa soani i a te oe, ai te e mai i a i la tau. Na e te talo mai i a te au, na o tali atu i au talo sanga oma. E wha mao ni lava lalo wa lofa i a te au. Wale ai ma se tali e mawhai o na o tali atua i a te ia. Na o matua la ngona le masiasi. Wale ai se isi a lofa anga, a lofa mo au. O le as alofanga mo au. O le asa o tala o le awhai atu. Na matua tangi lo wanganga ma o loi mata wa le matu. Na o wha pe atu, wha mole le atua, wha mangalo mai au. Wa le te tau o na taua au o so watali. Na o wha alongo wa ia tali mai. O lo wa lofa le na lo watali i. O na ofisili atu lea le atuai. Ai se a ea wa eso o na lofa mai ai i a te au le tangatanga sala. Ai se a ea wa e sanga wha mangalo ai au. Ai se a wa eso o na lofa mai ai i a te au. O na tali mai leo le atua. O na o oe o le autua o ngā luenga. O le tumutumu oe o mea na o whaia. O oe o lo watali. E le mwhai o na o tu ulafua ina oe. A whai e te tangi. Ta te whitangi si whaatasi. A whai e te alanga i le oli oli. E whaapena o na ta ala langa whaatasi. A whai e te pa o i lalo. O te si ia e ia te oe ma whaamawhana whana. A whai e te vai o te sapaia oe. E tate iai whaatasi ma oe se ia o lava i le unga o leo langa. Ma o te alofa i a te oe e o i le whaavavau. Sa o matua tangi ma le loto ua matua o tia. Ai se ana o le manatua i matali tonu i le alofa whaamaoni o lo watua. Ai se a ua o whaati ngā ai. Pea i lona fina ngalo pa ia. Na ofisili atu i lo watua. O le hale tele o lo walofa i a te au lo watua ai. Na ia whaaloloa mai o na ao o na o i loa atu lea o tu langa o whao na tutu i ai. Na opu no ma o wifo atu i a te ia. O na ova aia leo tu langa o whao i o na ao i o na mai. Ma o le taimi mua lea. Ua moni ai au te talo i a te ia. Le mamanu o le au whaafafonga. E le ise tasio i tātou. E le i whaafafonga i upo o le alofa tuli loa o le tātou atua. E moni lama. A o mai whaamanuianga o leo langa. O na tātou whaangalo ngalo leo le tātou atua. Se ilonga o taimi o mawhatianga. O na tātou manatua lea o ia. O le mea moni o se vai ngai maua ai i tātou. O mata i to atas peitai. O lo tuawa noa mai lea tua mo i tātou. Te le tangata o te te e i lea tua, ma o lava foi i le nei ma lo, e ui ina te le tāpua inga, ai o tātou whaalongo i le matua le talia i to tonu o isi a onga, ma isi foi whalewa o onga a mata, o loo wha o onga i whanau, e le mawhai o na lātou maua, se a o ina o se te talo po se upu, e ta ua i le suafa o Yesu po o le atua, ai se a, fai mai o le a tele ai tu ai ngā lotu. Wa manu malo pe lava satani i to tonu o fai ngā malo. Wa le ai se amana ia o le atua peitai. Lea o tātou whaalongo i le nei tāngala.
o le tangi a le pō mate awa lava ne i o tātou whaangalo le alofa tuli loa o lo tātou atua. O le nei fo ia so o te tani tonu o lo iai a inga o lo maua i loto nuti mamoia ona o e pele ua ave esia mai a inga o mātua pele ma whanau pele o uso pele ma tuangane pele peitai le ai lava se tasi o i lātou o tuu lāfua ina i le atua. O le lalolangi e tumu i whaafitauli ma whaingata ai ua tātou tali tonu ma whaatepa la autou sila ma la ova ai i venga ua whaia e le atua mō i tātou. Mai moni lava e la lofa le atua i tangata uma. E o le whawhonga tau tuan si whonga le mua ne tuna o tai au le ua se fulu ma le 2 minute u te ene se fulu ma le tasi e o nei tana pupu une na ia e manatua i pea ia le tāua o le nei aso ia a mesi o le lofa o le tātou atua ia wai te loe le isi angelu i le isi tangata e whaina ofo mai sui tātou ia ua awina mai lava e le atua lo nalo o Jesu Kiriso pe le fui tau a ua u whapea lava o na lofa mai le atua i le lalulangi wa ia mai ai lo na tali i pele to tasi ina ia aua lava ni whano stangata i whatuatua ia Jesu. A talo whatu ni teimi sunga vai ai ono, ia manuia te le tai au pe sunga risati, ma lo lava leon sai, ia sunga ia whaftai. A mosa, manuia le aspa ia o le li malnias freile leiti resa ene, a ma lo whaftai ia ngale le atu le tua mfa manuia tina ia Rachel, te si Augustino, ia nisi o tātou paanga o le mau marita utua songa ia tonga mau, ia wape sunga na mula ulu lo whaftai mari sunga to ina mano lo pensione, ia mo le tātou porkalame o le nei aso le sauni ngano tu tātis furma le lua, to e whafonga leo le tiro i tātou telefou. Te minei, ia usmel whafonga inisi o vi ingo le tua, ia mai le PIPC Newtown, ia ngā lulu e pēr manu o au, ia marpese ni wa whaingoina oe lo malamalama po Jesu le malamalama. Ia muli mai pea mai alewe ingo le tua. Usmei le whaafonga, o le tautua si ufonga le lau muato e whaatalo whaatu mwhaamanui atu ia le nei aso mātango fia le tau i Wellington. Love
Yesu
o le loto tele o le li faife au o Martini Neo Mola. I le tausanga e a feiva se lau tolus fulfa, na amina ia hiti la le tai sa wao si a mani, le li faife au i lona ofisa i Berlin po Pelini, ma lona tauina atu i se li faife au, lona le fia tele i ate i latou, ona olo latou le langoina, ana poro kalame o lo fai ai totonu o si a mani, i le nā lava vai taimi, le li sa wale nei o hiti la. Na tali atu le li faife au o Martini nei mola, o ia lava o le faife au. Mai tasi lava le mea o lo nau iai, o le ola manuia o le lotu a toa matangata nu o si a mani. Na ita tele hiti lama whaape atu, na o le lotu lava e te a iai, ai tu pea tangata si a mani i a te. Na toi tali atu ni umaula, wa e fai mai e te wa aia te ngata si a mani. O i mātou foi o tangata kerisiano, ma whaife au o le lotu, e tele foi lo mātou a ia tatau, e wa ai i le manuia o tangata si a mani. O le wa ai ngau tangata na tuina mai ia i mātou e le atua, mai le mawhai e se tangata, po se isi malosi ese, e o lava ia te oe, o na ave ese ina lea tofi na tuina mai, e le atua ia i mātou. Na matua le ai se talia hitila wa ita tele, wa na o le nofo ma le ai se upu, ai o le afia fi lava o le aso le na. Na whaaleanga ina ai le ofisa o le whaife au, ma pā ai le pomu ma malepe ai le whalisa. Na whaape na o na matua to toa lava le wa ai ngā fita, ma leo a hitila, o mea o lo o whaia e si whaife au. O le masina o iuni i le afe iwa se lau tolus fulfitu, na whaape ai le launga Martini nei mola ilana au lotu. Wa leto iai nei so tātou malosi, e mawhai ai o na tātou sao, mai le pūlenga le malo e pei lava o na iai le au a posetolo i le amatanga. Ai tatau lava o na tātou usi tai i le atua, na i lo tangata. E le i umi lava ai pueina si whaife au, ma tuuina i le whale pui. Na amataina le whaamasinonga, o Dr. Martini nei mola, i le tausanga e a feiva se lau, tolu se fulu valu. O le tae au lava le nana ta ina mai ai le ali i whaife au, e le fita po le leo o fulano mea mata, mai lo na sela, e avatu i le mea whai ai le whaamasinonga. Na whaatu moina le ali i whaife au i le fefe, malangona tu ua to tasi, a o ta ina atu o ia i nei au wala whaalilo, i lalo i fo le ele. Sa mawhau po le ale mea o le atupu i lana au lotu, i lona a inga, o a fo ini whaasalanga o loo whaatalitali mai ai o ia. Na le ai ma se upu ale nei leo, po o le fita e sa vali i ona tafatafa. E matua le ai ma se upu e whai, ai sa vali e le tautala. Ai ina ua ulu fafo mai le isi tano, ua iai nei i le fasitepu muli, o le a e ai. Ai whaalongo loa le ali i whaife au i le musu. Sa leiloa le ali i po ofesa wai le musu. A wai matua leo i titi lava le musu, peisi tangata o loo tau maanava mai. Whaato ai loa muli ane le ali i whaife au, o le fita lea o loo aveina atu ia, e ona le musunga lea. O loo sia to le fita upu nei, o loo tu sia le whaata o to se fulu valu, a alona foi upo se fulu e whaapea. O le suafa o le alii, o le olo malosi lea. E sao atu i aile tangata a miotonu, o na sao ai lea o ia. The name of the Lord is a strong tower, the righteous run to it and are safe. Na matua te I lava, le ali I whaife au, ina ua whaalongo I le nei musu. Na whaapea upu muli ane a le ali I whaife au, o nei lava upu na whai ma whaamalo si anga, I a te iai taimi o na whaamasinonga. Ai one mea moni, na saonga le mu lava le ali I whaife au. Ioe, e iai taimi e whaasanga tau manatu o tangata, I le au whai ngā luenga le atua. Peitai, e si o mia pe I la atoba le malosi siri ese o le ali. A whai o sa o ma whaamaoni le loto o le tangata, o lo o ia tau tala ma le poto,
ma le ono sa i e tau atua i le finangalo o le atua. A wale manuia o isi tangata, ai le o le manatu wha apito na o ia malona a inga, malona le lei, o le mea moni, po o le a le ita ma le wha ama ai mai o whainga ali ti Apollo, e mauti noa, e saonga le mūri tangata a mio tonu, a wā o loo si o mia e le mana o le atua. E le na o le au whainga luenga fo i le atua, ai so si tangata lava e tali tonu ma wha atua i le atua. Le tangata o loo savali i ala tonu, ma le matau i le atua, ma moni le alofa i isi o na uso a tangata. O se awa onga le leifo i mo i tātou, awa le avea le fefe tautala i le mea moni, ma mea e solongmuli ai. E le o le so ona tautala ma upu so ona lafo, ma le fa alo alo. Ai sao noa i upu e fa atupu ina i le fi le mu, ma le loto te tele o tangata, ma le loto le lei i tangata. Awa na ingalo, e na o tangata a mio tonu, la tau e mawhai o na sao i le olo le ali. Ia manuia le whenga iai ma au, ma ngā luenga o le nei aso. O leo o tātou no i loa nei i le taimile nei, tū langa o iai le malo Amerika. O tau mawhai se isi o whaapotopotonga o tangata, e ave e sea le toi whaonga ina o awa onga po o lotu i totono o Amerika. O tau mawhai ma losi tangata ina ia ave ese polo kalame kerisiano o lo o sawi le TV, e pei o le Shine, ma le Daystar, ma polo kalame o lo o launga mai ai na i whaife au i lunga o TV, ma whaamana tu mai i tangata le whaia o le ami o tonu, ma mana tua le atua, o le na whaia le tangata. O lea ua sau le malosi winga ese, a se whaala putuputonga ua tumu i tangata, e te tee i le atua, ina ia tape ina ia por kalame ma ave ese, ma TV, ma le tio manusi pepa. Ta lofa i le te tee o le tangata i le atua, ua le mawhai ona nana ina, ai ua ngai mai lava i luma. Le mamalu o le au whaafonga, e maua lunga lava le talitonu, e fiu lava le ti Apollo e whai ana awala, ma ana whainga, e le mawhai lava i le tangata, o na ia ave e seina le mamalu, ma le malosi o le alii. Ai a tili ai le malosi o le atua, pe a whai tātou te tutu whaatasi, e te e atu i whainga a le fili ma le ti Apollo. O lo whaasala lau mai i emails, ia nisi ina ia sainia o lato ingoa, a atoa se miliona o tangata kerisiano, e saini i lea lea talo sanga o lo fia avatu i tutono o Amerika, o lona winga, e iai se malosi e mawhai ai, o na wha sau pea TV kerisiano, i lunga o TV, ia mawhesoa soani ai i o tātou tangata. Mana tau ahe o tātou tina. Mana tau ahe o tātou whanono. A o tātou manatu, o ia o taia, o whasia e leto. A whaati ngaina, a o manua o ia, ona o a tātou suri tulafa. O mamomo o ia, ona o a tātou angi o lea. Lea o inga fine mua i tātou sai o na lumare, o na whararanama, malo loa i tātou. Kano whaere ai se ana sawa, ai ua ia mo le mamafa, o a tātou, ana sala. Sana tofu si o na mata, veanu ko ma petongi ma, ai whaolo, ere ai ma se ngangana. Na tupua e, o lona po mai, ele nuku ele ai, o se mai.
ele ai sona mata mo fina wa ona furi ma watu muri pa atoa talo faele ai se ana sala au ia mole mamafa oa Olha o inga e file muai Sayona pluma lea Ona maalava Ua abea mama pusanga E tafe mai Iai me vai ole Ola tanga mafuta mai le tautua le sifonga le lomo le tula tai ao ia ile ne haso fraile pa ia le fraile le lei ia le uto i luas futasi minuti na tane o sfulu male lua tas fulu male lua fa fonga i tala mai Sāmoa ia ona i vinga la vole tua mana i pespesinga fa le nganga ia mawaile nganga o le nei aso taua il tatu tatunga fa kewisiano e ia le tatunu ma ia lalang ia e malo lo le to te le tangata uma o le e il fa mo le tal tas e se tala pupu o sa unia ele au finga luenga si fonga le mua e ola e fa fonga iai tale lua tato pespesinga fa le nganga ia e fie vala au mal temina le lua e fa soa mele matua le to faila unga o le nei aso ia pe a faina e wei sa uninga ia vala au mai tale tolu ia na mo le avenoa e pese atuai ia le sunga vaiunga mafiti ia male au pese ia ile tau le toluanga ile fa tale fa to fa fonga i tala mai Sāmoa ia matatu tala fou e pe ona tala mai Sāmoa ia ona taurunga ilo tatou le lima ile fiafi pe ona silifia ia ole nei taimi ia po le nei foi yaso ia sui atua tatou porkalame e malo lo umartele o tatou porkalame masani ia ona tatou porkalame whalenganga ina ia maua i pea ia leanganga o le nei yaso ta ua ia pei ona tatou whaamana tuina le mariu o le tatou ri. O whetau le leire pa ua le nei yaso i le aso tolu a perila a o whamaumaunga la langi e pe o whamaumaunga la vatu taeo. O le aso tonu ala nei tausanga e tolu. Ia tatou i loa le whaitaunga o aso ia ma kalena le tau te nei na aluanga i lunga na pa i lo le teimo Yesu ia
duafe le a nalu ilalo na fai tau meanga ilalo a te mina pa ilo le mariu Yesu te fai tau meanga ilunga. Ya mai le tausanga e tolu eiti ya o mai la te min nei luafe luon o le aso tonu ale nei le aso tolu o a perila. Tali tonu ila tau na fai fa maumaunga ya o le aso nei na mariu le tatu ori. Ya fa fonga mai i le pese ya mala fai pese el tina ya sina tala umanga mana ia nau ia ile nā lava sa tauro na tū ile maunga o korokota ile lua afe tausanga taruai o lo maua ile ava noa mo i tātou uma. Iau se mai whawha. There is room at the cross for you. There is room at the cross for you. Millions have come, but there's still room for one. There is room at the cross for you. Olo oya ila wabanoa ile sataro. Olo oya ila wabanoa ile sataro. Eto atele o mai ayabanoa pe amoe. Olo oya ila wabanoa ile sataro. Namaliu Yesu ilona lofa. Itima ole sataro ikolokota. Ewi ina mama fatu. Le amo ole polonga. Ona oa uma oya mawale sa olotoma. Awane i e fatu mai wala tamai. Talia no ale faola tanga masapai. Fuli tu ale olanga le ama o tu ina na mamea e pala a Italia Yesu keriso ino wangana. Olo oya ina wangana ile sataro. Olo oya ina wangana ile sataro. Eto atele o mai ayabanoa pe amoe. Olo oya ina wangana ile sataro. Olo oya ina wangana ile sataro. Olo oya
silo sa tauro Ai muli muli manao na ayo solo Tau pa o atuan ai kolokota Ina iyo o sa oloto Sāmoa.
Fatalo fatulu tātua tanu le whai unga le vaiaso, au ielu tātua tanu e le whaamna tuina o le maliu lo tātua o li whaola. Ai o ni tala I mea lo te tupu lo tātua tanu I Sāmoa, o se mai le whaafonga. O le fontanga le kāpeneta le asolulu o le vaiaso le nei, wa sui ai whaurulungo o nisi o matanga ruenga le malo, e pei o le matanga ruenga wa onga manganu, le wa sui ai le fionga ia au Chris Hazelman, e le tamaita ia sala matua to ia I vau ta wati whaatamali I Jenny la wano. O ia lea sa vea masui ofisa silio le matanga ruenga, mai I le se football I lua tausanga sanga lue hei tutonu lava le matanga ruenga wa onga ta alonga maanga nuu. O se tasi o lo ia o mia wha ilunga le masters I tuklanga tau ia wa onga. Ro ia tia foi le tumai sanga lue hei whawhia onga, e meisi o ngā ruenga wha ofisa. Ai sa wha urulu fo iai le matanga luenga o pisinisia le ka le sia pa putonga le upa ia waso ngā tai le kodisi o pesenga. Fata seimal wha la putonga o tusi pasim wha ilunga tau loa Sāmoa le SQA. Sa se e le fionga ia tupai pira pe lua. E na ua mai ai le loi longa le toi wha asalala wino le avanoa. Wa toi wha awawai o na tiu te tau ave mo le isi tolu tau sanga. Mo le ofiso le pule wha atonu le ofiso le regulator. O lo tau aveina le whalitua ia le matua ngisa fua tai Brazil. Pei tai wata lia le kāpeneta lana whaavāvai ngāloa ia. O no tūlanga le ato toa le malo siletino. Na mamori fo le whaaftai whaapitoa le fionga le pandemia. E le fionga le laule le malia tōpula te Val Fossi Schmidt. E le tautua le fo ita mali I le tausanga I tele. Au ia tau aveina le tō finga o le whaururunga. O le vaenga o unanga tau teknolosi whaona po nei. Na whamalo si au fōle te ta o le tunu,
e whaurulunga o fisa ua tofia le malo e lana whontanga le kāpeneta. E nei tu mau le wha maoni ma ngā lulue puno wae e whaatino le tautua mō Sāmoa maona tangata anō e na ia tu mau le manuia mō tangata lau tele. O le amata whalawiloi no le porkalame fau le malo e sue na i tangata whai ngā luenga uma e ngā lulue ofisa uma mwhaurulunga mtanga luenga uma le malo e sa ili ai tangata uma o lo whao ngā ina whala au whaasa ina. Peo de sila fiel vai aso o mawae na te tala lo i ai nai. Ia lepor kala mele sue ina lea le teita i o lea tunu. Ma wha mauni ai le mamau Iesu e suenga e leise a fianga le fionga le pāle mia. Mai ua ia lu i nai le teita i o le vanga wha upofai le JPP le fionga tu le epa lupe sili ai Dr. Sailele Malie le ngoi. Fatase ma le fionga le fai pule o faleata numere tolu le ala le pule rimoni ai afi. Ina ia nga ia whaia la suenga. Ona o lo tua ia pē inisio la whaasa la launga i lungo peng ta wha i langi ma whaatana noanga ma le autu stala. Le iai o ona sootanga i whala au whaasaina. Ai pe a whai ai le whaatinuina. La ia whaatinuina ia sui o le whaala popotongo suenga whaasaia nisi le atinu le Strauss. A ngai sa o tuloi pē tesa e whaatinuia la suenga. Ma wa ia wha i loa foi o lesi taurumanga le whono le parlemene o le asaso ai. O le a whaatino ai ma Iesu enga mō whala au whaasaina mo so o se tasi o whaipule o loo ia tau fia. O mante ia le te o le atino ma le kāpeneta ia le tūlanga wha le tonu le o le a anga ia tu iai le larolangi le lumanai. E le ngata le tūlanga i whiwhata wa inga o loa a wina mai whafo e whapena fo i le swau ia tunu ia o lo tawi nai le tau le temi nei. E le whailoa inga lau tu stala ma le teitai o le tunu le neiva yaso. Ia, ua iai lawa le tūlanga o lo whapole nai pēnisi o le tātou. A tunu i le tūlanga o le vesi o le taua lea i le atu asia, ai le atu alapi, ma le atu umma o lo fasolo. Ua mai au na tu ina maili poti o le tātou treasury, o lo o tā pena tātou mo teimi wha le tonu. Tātou te lei loa po wherme o iei taurumanga o le mele whai. A iei la fianga o mai a tātou, whera wa ingo waa, o loa, o loa ngosi, o penisini. Ia ma mea mo whapena langa o leli lifa tātou. Fitus fur valsu pasene, o loa le tātou te ola whalangulango iei, o imports. Ma taun tātou ti tiro leile awala e pito i sirin tāla whea ngai. E lava o lewa ngai por kalame le malo. A tupu te reino tau mawhai tono nuu mai tu malo. A me se tā penanga po whea lava e o iai wha moe moe. Ia o lo lava tā pena fufuanga o whonga tau maha. Me se tau singa o tātou tunu. Na whai lofa le fionga le pāremia, wa a mata whaatana noanga mō le fausia o le wafu i a sawi savai, e fausia e ni tane swa au te tele pe foi o na iai i le wafu i mta autu, o se isi le tā penanga e te wina i le swa au wha leo leo, e tā pena i lo tātua tunu o mō teimi e sioki ai le swa au, pe taunga tā foi mai atano e whafo. Nono winga, e wa tātou toi fo i al mesa tātou iei, o a sau sa mata mai iai ia tu langa te tere sa iei whare swa au sa tā ofi mwari swa au ina. Peitai, ia le lava wa mai uma mea pia. Nono winga, o leo tātou o ne ia uni e lo iel tātou reserve, tātou te le lore si mei tu atu. Ai o tā penanga lava ia u whatu langa na tanga luenga tupe, mam tanga luenga malava o lo tā pena, i le taimire nei. O le tātou sa uniuni ni e pole a lava me tūlai mai. Le fionga le teitai o le atunu, la aule le male tōpula te Schmidt. O tāna fōwia, manuia le whai uhana vai yaso i le eseto lo tātou atunu, whasai fōia.
Fafetai ilo sa tau, fafetai ilo utoto, fafetai na e fatau, au ile tau, le neo sa loto. Alo e whawhonga te tua si whonga le mua nei tū la le awa uli o le o te arisifuru mare 2 minute sifuru mare ono. Mana tū lewa mai asa uni ngā lotu anisio e kālesia. Ia anisio e kālesia. Ia e toi whai sauninga i le fia nā nei. Wha mālo lava le wha mālo losi sauninga o le nei asu tā ua le asfoile le lei. Ia o le astoulu le masino a perila. Ia pe ona whai atu lewa mālo lo ia ngā ruenga se ia uria na solua le aso a sau. E au tu ua i maa o ngā le whanau. O le aso sāne Iesu i e tātou teimi e toi ki e tua le wati le isi tū la atoa. I te ua e le seme o i pe awa vave vo i appointments ma tu langwa pena. Ia e nau na longo atu o le wati na e le uolo lo fale. E mo mire vili au le computer, telefoni, o lau TV, o le amalis. Ia mare wati poto na i lo a ao. E o kometi ana sui vaenga na au le tele au e kometi na sui au wati vo ia lul fasi ma ya e o mo miele vili fasao ia sfa manatu na mo nei tu la ia o le talo tasi o le fa fonga sina tala pupu e tau mfai atu e si fonga le mo la finga luenga fa tau la vai nei aso ta uolo tatu e le fa manatu ina le maliuma le anga ia tu le tatu le i tunga mau ia ma sa tau lo ma tunga mau. Ia ona toi soifua mai elea ele mai a le sapati. Ia usi melfa fonga le vingo le tua. Facili, oh, oh, yeah.
le pese na momo atu ma le pese le Voice of Christ. Whafta Yesu lo sa tauro le pese na whalenganga mai le au pese le puluvanga. E le tamaitai o sara la fita au fia e Yesu. E o le te mile uru sifuru lua minu te ute ene le sifuru mane lua. Whatalo whatu ia Esther le mafuta mai encourage ka nata i Alaska. Hapa persa ongana ia malolava o leonga upu tomuli whaftai le mafuta mai. Lai ta mama tina matutu o lo ki maili tio whanongongo nei taimi. Ia manatu na uta apena le tona ia le hainga. Ia ua whilo i fia tina, ia nai ta mama la whanau, manai whanau. Whaia le whilo inga fia le nei aso. Ia manu ia tele ia lava singa ma taurumanga. Pea no whato ia i kālesia toi whaia lotu ni le fiafi. Ia le tele au i kālesia mai anei. Toa toi whaia le sauningo le toi tū i le aso sa nei. Ya malo lava le tauata i la toro ngā lulue. Fa malo ngā lulue nisi o folau i le ala le taimo ki maili ti o po fia lava. Ya malo lava fa aftai. Matango fia le tau nei i Wellingtone. Ya le ta pena tu mo le aso malo lo tai au i au te ilo te le afu fuanga le tato tuno. O le pese mai le onga tu spaia por kolisi va fia ui piula. Sa tauro matanga ya fa opea ya vingo le tua pe sengo le taimi tale tasi ya fa fonga le i le tala o le asomaniu ta pe ina si fonga le la mua.
ia maliu e totongi umale tau atoa mafau na lato tui tui o na lato tui tui au na sala i le sataro o se mea mai au sala na maliwa Yesu ama sala le pomai la mafuai le atua whamamalo se ama sala na maliwa Yesu mai mawaso o lone I o lana sa o sabali I le ala e o tiai le ne Yesu wa e tatala lo polonga ia o wolai ia lo suafa o se mea mai au sala na maliwa Yesu anga sala le pongai na mafuai le atua whamamalo se anga sala na maliwa Yesu o se mea mai au sala na maliwa Yesu ama sala le pongai na mafuai le atua whamamalo se anga sala na maliwa Yesu anga sala na maliwa Yesu
feta ilo sa tau fa feta ilo toto fa feta na e fa tau au ile tau le ne o sa loto. Thank you, Lord.
O le tala I puapuanga ma le maliu o lo tātou alii o Yesu Keriso, mai le evangelia Luka. Ua oile I tu aso, o na ta oto ai lea o ia e tau mafa. Sa whaatasi mai ia le au apostolo e to se fulu ma le to alua, ua whetala iatu o ia te ilatou. Ua tele lava lo umanao e mo aile nei paseka, ma outou, au le io o ilo utinga, ua au te whai atu ia te outou. O te reto e ai lava, se ia o ina whai wina I le malo le atua. O na tango ai lea o ia le ipu, ua whaafetai, ua whetala iatu. Ia outou tango I le ne ipu, ma ia tufa ia te outou, a wā au te whai atu ia te outou. E a mata atu nei, o te le inu lava I le fua o le vine, se ia o mai le malo le atua. O na tango ai lea o ia le areto, ua whaafetai, ua tofi, ma avatu ia te ilatou, ua whaapea atu. O lo utino le nei, ua fua ina atu mo outou, tau te whaia le mea nei, e whai ma whaamanatunga ia te au. Sa whaapea foi o na tango I le ipu, ina ua uma o na tali sua, ua whaapea atu. O le nei ipu o le whenga inga whau lea I lo toto. Ua whaamalingi ina mo outou, ai peitai whauta mai, o ia te au I le laulau nei, le lima o le whaalata ia te au. Ua e alu lava le atali o le tangata e pei o na tōwhia, a o le nei tangata, na te whaalata ina o ia, o I tā lofa ia te ia. O na lātou whesu ea I ei lea, po ai so lātou o le ana whaia lea mea, sa lātou whewhina wa I foi, po ai so lātou e sili, a ua whetala iatu o ia te I lātou. O tupu onu ese wali I tai I lātou, o e pule foi ia I lātou, o tā ua I lātou o e angalelei. Ai le whaapea outou, peitai, o le sili ia te outou. Ia avea o ia pei o le au pito I titi. O le pule foi, ia pei o le au auna ia. A wā po ai le sili, o le ta oto ea e ai, po le au auna mai. E le o le ta oto e ai ea, a o au nei, o loo ia te outou pei o le au auna lava. O outou foi, o outou tu mau ia te au I tofa tofonga. E whaapei o na tofia mai, e louta mā o le malo ia te au. E whaapea foi o na outou tofia outou. Ina ia outou a ai, ma inu I lau ai I loo malo. Ma ia no nofo I nofo a lii. Ma whaamasino atu I tu ainga o Israelu e se fulu ma le lua. Simonae. Whauta, ua manao tele satani I a te outou. Ia lulu I a te outou pei o le saito. A ua o whaatonga mo oe, ina ne imawai lo whaatuatua. A o oe foi, pe a li ua mai oe, ona e whaamalosi ai lea I o uso. Ua whai mai o ia te ia. Pe te rue, o te whai atu ia te oe, e le vivini moa I le pōnei, se ia e whaafiti whaatolu mai, e te le loa au. Ua whetala iatu ia te ilatou. Ina ua au au ina atu outou e le ai sa outou e te tupe. Po se ato, po se e vai, pena outou mātitiva ea I se mea tasi. Ua whai mai I lātou. E lea I lava. O na whetala I lea o ia te I lātou. A ole nei, ai se tangata e ana se e te tupe I nā tango ia I ai.
e whaapea fo'i lana ato. O le tangata fo'i e le ai sana pelu. Ia avatu lona ofu e whaatau ai mai. O wā, o te whai atu ia te autou. E te tau ona taunu mai ia te au o le mea ua tuusia. O lea, na whaitau ina fo'i ia whaatasi ma e pāngotata. O wā fo'i, o le a whai uina mea ua tuusia ia te au. Ua lātou whai mai. Leli ie, whaauta o pelu nei e lua. Ona whetalai atu leo ia ia te i lātou. So ia, Ua maliu atu o iei fafo. Ua savali atu le maunga o olive. Ua whaapeala na maasani. Ua muli atu fo i ona soo ia te ia. Ua o atu o iei le mea. Ona whetalai atu lea o ia te i lātou. ina autou te taro nei o mai le whaososonga ia te autou. Ona maliu ese lea o ia te i lātou. E pei o le tongi o le maa ona mamao. Ona to o tuli ai lea o ia ua tatalo. Lo uta mai, a e finangalo iai, ia e ave ese le ne ipu ia te au. Ai aua le whaia lo loto, a o lo finangalo. Ona whaali mai ei lea ia te ia o le a ngelu mai le langi. Ua whaamalosi ia te ia. Ua puapua ngā o ia. Ua atili ai lana tatalo. O lona afu fo'i ua pei o alu toto. Ua pa uwifo i le ele. Ua tūlai o ia sa tatalo. Ona maliu atu lea i ona soo. Ua maua i lātou ua momoe. Ina ua ti ngā i lea lofa. Ona whetalai atu lea o ia te i lātou. Se ale mea tau te momoe ai. Ina tūla ia, ina te talo, ne ia o mai le whaososonga ia te autou. O loo whetalai o ia, whaauta. O le motu o tangata ma le ua ingoa ia iuta. O le tasi o le to se fulu ma le to alua. Ua mua mai o ia te i lātou. Ma so mai ia Yesu e songi ia te ia. A ua whetalai atu Yesu ia te ia. Iutai, e te whaalateina ea le atari i o le tangata ma le songi. Wailoa i lātou ua whaatasi mai ia o le mea o le āwhai. O na lātou whai mai ei lea ia te ia. Lea li ie, pe mātou te taia ea i le pelu. O le tasi tangata o i lātou, ua tae ia le au auna a leo se taulanga sili, ua tipi e se alo na talinga tau matau. O na whetalai atu leo Yesu, ua whaapea atu. So ia, ua lava lea. O na tango ai lea o ia i lona talinga, ua whaamalolo ia te ia. Ua whetalai atu Yesu i le au o si taulanga sili, ma taitai o au o le malu, matoia ina, e na o mai ia te ia. Ua tau o mai ma pelu ma ua tongi, peise i o se puenga o se whao mea. Sa tātou le malu ma outou i aso whaisoo, ele ia o mai lava o outou lima i a te au. A o lo outou i tūpore nei, ma le pule a le pōli uli. O na lātou puele ia te ia, ua taitai ma ave ia te ia i le fale o le osi taulanga sili, a ua muli ma mao atu Peteru. Wa lātou tafu le afi tatono le maota, wa lātou no nofo i lalo, wa nofo fo i Peteru fa atasi ma i lātou. A ua ilo atu o ie le tasi au na teine, o nofo mai tafatafa o le afi, o na pula toa lea ia te ia, ua whaapea ane. O le nei tangata fo i sa whaatasi mai ia. A ua whaafiti atu o ia te ia, ua whaapea atu. Funai o tele i loa o ia. Ua toi iti, o na waai mai leo le tasi ia te ia, ua whaapea mai. O e fo i le tasi o i lātou. O na whai atu leo Peteru. Sole ele o au. Ua mawai, pe atua le itu po e tasi, o na whai atua i leo le tasi. E moni lava, sa ia te ia le nei tangata, a wao le kalilaia fo i o ia. O na whai atu leo Peteru. Sole, o tele i loa le mea e te whai mai nā. O na vivini lo leo moa, a o tautala o ia. O na whaliu leo le lii. Wa sila atu ia Peteru. O na whai mai ei lea o Peteru i le whetalainga a le lii. Na ia whetalai mai i a te ia. E le vivini moa se ia e whaafiti whaatolu mai i a te au. O na alua i lea o ia i fafo, ua tangi lotu ia. O tangata ua tauwhi a Yesu. Ua lātou tauemu masasa i a te ia.
Wa lātou fiufi o na fofonga, o na pō mai ei lea i o na fofonga ua fesili mai fo'i i a te ia. E te ite mai pe o aina na po atu i a te oe. O isi fo'i upu e tele ua lātou upu leanga ai i a te ia. Ua ao o na whaapotopoto ai leo le tau pulenga o le nuu, o le awos taulanga sili, ma le autusi upu, o na taitai atu le i a te ia i la lātou fono, ua whaapia mai. A whai o oe o le keriso, whai mai ia i a te i mātou. O na whetalai atu leo ia i a te i lātou. Pe a whai o te whai atu i a te o tōu, tau te le tari tonu mai lava. A whai foi o te whesiri atu i a te o tōu, tau te le tari mai lava. E a mata atu nei o na nofo o le atari o le tangata i le itu tau matau, o le atua mamana. O na whai mai lea o i lātou uma. O e foi ea le alo le atua. Ua whetalai atu o ia i a te i lātou. O au lea o au tau whai mai ai nā. O na lātou whai ane ai lea. Se a leo ngao sa tātou toi moni mau. A wao e tātou lava. Ua tātou whaalongo i lana lava upu. Ua tutu i lunga i lātou uma lava. Ua taitai i a te ia i a Pilato. O na lātou momoli ai le i a te ia. Ua whaapea atu. Na mātou i loa le nei tangata ua ia whasise i le mātou nuu. Ua wawao foi o na vatu la fonga ia Kaisara. Ua whapea mai o ia lava o le tupu o Keriso. O na whesili mai leo Pilato i a te ia. O oe ea o le tupu o tangata i utaia. Ua tali atu o ia i a te ia. O lea lava. O na whaiane leo Pilato i le awos taulanga sili ma le motu o tangata. O te leiloa se mea e sala ile nei tangata. A ua la tau finau pea, ua whaapea mai. Ua whaaoso e ia i le nuu. Ua ao i utaia uma. Ua afua mai i Kalileia uo o mai i nei. Ua whaalongo ai Pilato. O na whesile ane leo o ia, pe so tangata Kalileia o ia. Ua iloa e ia, o ia mai leitu malo o Herota. O na watu ai lea o ia ia Herota, o ia fo isa Yerusalema ia o na pō. O ilo atu e Herota ia Yesu, o na fia tele ai lea o ia. Awa ua leva o na fia mata ia te ia, o na o mea tele ua longo mai ia te ia. Ua whaamoe moe foi o ia, na te wawa ai se whaailonga e whai e ia. Ua whesile mai o ia te ia i upu e tele, a ele itali atu e ia se upu ia te ia. Ua tutu ilunga le awos taulanga sili ma le autusi upu. Ua naulo la tau momoli i a te ia. Ua whaaleanga ina o ia Herota malana au, ma tau emu mai i a te ia. Ua la tau wha ofu fo i a te ia i le ofu pupula, o na toi au mai ai lea o ia i a Pilato. Ua toi le lei o Pilato ma Herota i lea lavaso, a wa Sāmoa i wheitangai i la ua. O na whaapoto lea e Pilato le awos taulanga sili ma le au whaipule ma le nuu. O na whai atu lea o ia i a te ilatou. Ua outou au maile nei tangata ia te au. E peisia i se whaase seile no. Whauta mai foi. Ua ausu e sue ia te ia i o outou luma. O te le i loa se me sala ile nei tangata i mea ua outou molia mai ai ia te ia. A ua le i loa foi e Herota. A wana ia toe awina mai o ia te i tātou. Whauta foi. E le se me ua whaia e ia e tu sai o naoti o ia. O le nei foi. O te sasa ia te ia, i le o te tala ina atu ai. A ua alanga mai le moto o tangata umalava, ua whaapea mai. Ave ese ia le na tangata, a ia te tala mai parapa ia te mātou. O le tangata lea na tuuina i le fale pui pui, o na ole fau vale sa whaia i le aai, ma le fasi o ti tangata. O na toi tau tala atu ai leo Pilato, ina ua fia ta tala ina atu Yesu, a ua lato alalanga mai. Inafa sata roia, inafa sata roia ia te ia. Ua whai atu whaatolu foi o ia ia te ilatou. Se a fo ilo na leanga wana whaia, o te le iloa se mea e whaasalai nai o ia i oti. O lea foi o te sasa ia te ia, i le o te tala ina atu ai. A ua latou whaatawa nau mai ma leo te tele, o whai mai ia whaasatau roina ia. Ua maa lo o latou leo. Ua whai atu Pilato, ia whai alo latou manao. Ua tatala ina o ia te ilatou, o le na tu ina atu i le fale pui pui,
ona ole fau vale ma le fasi o tangata o lātou whai mai ai. A ua tu ina atu e ia o Yesu i lo lātou manao. Wa lātou tai atu i a te ia. Ona lātou poe atu le ia Simona o le tasi ku rene ua sau mai le vao. Wa lātou whae i a te ia le sātauro e whaafua tai ma muli i a Yesu. Wa muli atu i a te ia le moto o tangata i to tele. Ma whawhine he ua tau whaitangi tui ma tau whaitangi a we i a te ia. A ua whāliu Yesu i a te i lātou. Ua whetala i atu. Tama whawhine a Jerusalem mai. So ia le tangi i a te au. A iau tau tangi i a te au tau. A toa fo'i ma o tau whanau. Whauta fo'i e o mai o naso. E whai mai ai tangata. A mu ia e ua pā. Ma whawhine le i whananau. Ma susu e le i susuina. O na whai atu lea o tangata i maunga. Ma fuli mai ia i a te i mātou. E whai atu fo'i mea mā poe poe. I nā ufi fo ia i a te i mātou. A wā a whai, e whai anei mea i le la au mata. Se ase mea e whai i le la au mango. O isi fo i pango tatae to alua, wa taita ina atu whaatasi mai ia whasi o tia. Wa lātou o atu le mea tā ua le ulu po'o. Wa lātou whaasātauro i a te ia i le mea. Ma e pango tata, o le tasi le tu tau matau, ma le tasi le tu tau wanga vale. O na whetala i atu lea o Yesu. Lo utamae, ia e whaamangalo atu i a te i lātou. A wā wa lātou le iloa le mea wa lātou whaia. Wa lātou whai le vili e tufa tufai o na ofu. Wa tutu mai le nuu, ma mata mai. O le au whai pule foi, wa tau wemu mai a te ia, ua whaapea mai. Na whaolaina e ia nisi tangata. I nā whaolaia o ia i a te ia. Pea whai o ia o le keriso a le atua, o le ua filifilia. Ua tau emu mai fo i a te ia tangata tau, ua ane i a te ia, ma avatu i ai vi neka, ua whaapea atu. A whai o oe o le tupo tangata i utaia, i nā whaolaia oe i a te oe. Sa iei fo i le upu ua tu sia i o na lunga, o le tupu le nei o tangata i utaia. O le tasi foi o e na pango tata ua whaatau wina ua upuleanga o ia te ia, ua whaapea mai. A whai o oe o le keriso, i nā whaolo ia te oe a toa mai maua nei. A ua tali atu le tasi, ua wawao ia te ia, ua whaapea atu. E te le matau ea i le atua, ina ua tātou sala whaatasi, ua tonu lava a tā sala. A wā ua tauia mai ia i tā ua tusa ma mea na tā whaia. A o ia nei, e le aise mea e le tusa na whaia e ia. O na whai mai lea o ia. Yesu ia e manatua mai au pea e a fio mai do malo. O na wheta lai atu ai lea o ia te ia. E moni, o te whai atu ia te oe. O le aso tā te whaatasi ai ma oe i parataiso. Ua oi le tū tonu o le la, o na pongi sā o mai lea o le nu. Ua o lava i le tū la e tolu. Ua whaapou uli ina fo i le la. O le ia pui fo i o le malu ua sae luanga le muina. O na wala awa i leo Yesu, ua leo tele, ua whaapea atu. Lo utamae, o te tuu ina atu lo unei anganga i o a au. Wana wheta lai a upu, o na toa i leo lana mānawa. Oh,
Wailoa le taitai o le toa se lau le mea ua whaia. O na vivi i atu lea oia i le atua, ua whaapea atu. E moni o le tangata mi o tonu le nei. O tangata uma o e ua poto mai mua i le mea, ua vava ai mea ua whaia. O na pōpō lea o i lātou i o lātou lava whatawhata. Ua tutu mabao atu fo i tangata uma e sa masani maia. A tō mawhawhine e na muli mai i a te ia mai kalilaia. Ua vava ai mai i lātou i ia mea. Whaauta fo'i, o le tangata e ngoa ia Iosefa, o le whaipule ia, o le tangata mi o le lei ma le tonu, e le i awai o ia i la lātou pule, ma la lātou mea na whai, o le arimataia o ia, o le aile o tangata i utaia, o ia fo'i sa whaatalitali atu i le malo le atua, o ia lea ua alu atu i a pilato, ma whaano i atu i le tino i Yesu. Wana ave i foai, o na awi lea i le ia lino, ma tuua i le tuunga mau na foa i le papa, e le i tuua i lava se tasi, o le aso leo le sauninga, ua lata le sapati, ua muli atu fo i fafine e na o mai maia, mai kalilaia, ua lato vava ai le tuunga mau, ma le tuina ai o lona tino, ua lato toi fo i atu, ua sauni mea manongi, ma suau o manongi, ua lato malolo fo i le sapati, e tusa ma le poloa inga. So
soe e alofa Yesu ia te oe wa madua o ia ona o atatou a mioleanga wa momomo o ia ona o atatou soltulafono o i le tangata o Kalevari ai o le halo o le atua soifua e le ai lava se tasi alofa e tusa malona alofa a wawa tu ina atu e ia lona ola e suia iana uo Hallelujah se aia sa uva ai i lona tau tau mai ua tape toto mai ona poponga ua lafa i lona ola e lofa Yesu ia te oe e lofa Yesu
fa sa tau ai le ali na olangona leo le tangi lui mata malingi tama fafine a Jerusalema ua tau whaitangi tui le ipu ua si itia le areto le a ua tofito ofi e ui o aku o se fita fita roma na sasaya te ana olangona se mamaluinga ese taule mafaina o talia na pongisa le langi inawa alanga lo utama talia mai lo wanganga na uiloa olea
tata e tatala barapa
Alo e whawhonga mai le tautua le siufonga le lomua le neitu la le awa uli le ua toe tasi minute, toe 2 minute o na tāle o le itu la lua. Whaua pēr vi inga o le tua, ya tātou pese wha le nganga, tā le tolu, e le tātou porkalame whapitoa o le nei aso, ya pese pesenga lava o le nei aso maliu le aso whareile le lei, ya o le nei tau sanga lua whiluas fulu mo le ono. Tā le wha taurunga leo le tātou pese pesenga le na, e o nā taurunga le tātou talafou le wha tala mai Sāmoa e a whatasiai e a ma tātou pesenga muni muri o ne fiafi o le whafonga tautua si fonga le mua a songa fua le si aso malo lo e a mata alia le mata i tū le a lunga o le aso fua o mai a mautino o saonga le mu feo inga le tātou tino. Yeah.
E tū manu e le tū longlungu. O le upo Solomona. E sile toa na te pūlelo na lutu. Inai lo le toa na te aea le olu. E usi mai lau whaafafonga ma lau whaalongolongo. E sei la watu lau solo. Le puapua ngā o Yesu i le sātaru. A tau tewa atu Yesu i le ala. E o tia le anganga. Ona o le mamafa. Sa ia whaalongo ina le ala langa o tangata. Sa la tau whianu, te pō, masasa, mafuti lana ava. Sa lo whae ele aise upu le aise ngangana. Ai sa ia ono sa ia le mamafa tu. O ata tau angasala. Sa whautua ina pi lako e lona toa lua. Pa ai oe nei e se i le alo o le atua. A e ua i ulava le wha masinonga. O le a wha sa taroina le wha ola. O le a solangona. E le whainga tā ia Yesu ona wha o matia o la tau ola. Ai ona o lona usitai i le atua. Ma lona alofa. Ai na ono sa ia le mātu i tui ma le o ona. Se i tau nu rana misi ona. Ina ia atua toa lo tātou sa alutonga. Sa lo whai le au so mawhatia. Ua sue lava le mea e ola ai le tangata ia. Ua ngalo ia pe terulan tau tinunga. Sa whai. O le mea e te aluai. O te aluai. O le mea e te oti ai. O te oti ai. A o le mea na o iai. Na ia whawhitia lo na matai. Ua ia langona lo na whanua noa. Ina ua ia whalungu. Ua vivini moa. Ua ia mauti noa le whetalainga a Yesu. E le vivini moa. Sei longa lava e te whawhiti whatolu ia te au. O le a o foi i sira ua ainga. O lo tapua i mai ai sira utua ina whaurusina. Whato whaloa whasoifua ina. Wa o ista tanisha. Pule sasi mai malifa. Yesu, oh, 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 oh.
chai mai no va ile nei vasa vai na ta pe a fai ai oso le pean ile nganu ma le au o le tau chai le ile vasa nei pe ole tau si atina fa pe oe ile a fa le mawai le malu ila upu feeling I took a fia suli ole manuia Suli ole manuia
pea wele malolo Fati mai pea e la tau i le au male ko Le tau alana na awa malo o tau mano O tolo pulo soe o wanga ua foli foli to Pei o pea wele malolo Fati mai pea e la tau i le au male ko Le tau alanga na awa malo o tau mano O tolo pulo soe o wanga ua foli foli to O tolo pulo soe o wanga ua foli foli to E I whaasa se na lo ma fau fau O te leiloa le taimi o le tunga mau Tula I mai e talia o le bala O le atalili o le tanatau ala tau na sau O le atalili o le tanatau ala tau na sau E I whaasa se na lo ma fau fau E te leiloa le taimi o le tunga mau Tula I mai e talia o le bala O le atalii o le tangatau ala tau na sau O le atalii o le tangatau ala tau na sau Na ona o whaamana tu ai ua o ina O le talalele e se leiloa e se le talia ina Te laulua fulu tau sanga o tau alanga si toe a ina O o mai o le lolona o lona a ina sa paasa o ina O o mai o le lolona o lona a ina sa
si o whai ngā sātai. Asa steina e o le lalola. Iesu e hoi lomu la mea. Ina papa i mai a o alfa aona. Me la mea ina ai a o la mau mauna. Iesu e ai kua une iona. Ua e sawi a moa ua se saola tona. Si au feta laina e tele mea matu tele no foahi. Ke ana le ai ua e alu sauli mai. Ke ana le ai ua e alu sauli mai. Le vesi mai o tau a he neri o na po. Mahua le mahu le vavau. Ai longa ia ua amata mai. E pei ona e whetalai mai ai. Se so ia i a tātou te atu atu ane. Awa olo o whaatali mai le alihi ma o ta pare. Iesu e ai kua une iona. Ua e sauri a moa ua se saola tona. Si au feta laina e tele mea matu teno no foahi. Pe ana le ai ua e alo sauri mai. Pe ana le ai ua e alo sauri mai. Iesu e ai kua une iona. Ua e sauri a moa ua se saola tona. Si au feta laina e tele mea matu teno no foahi. Pe ana le ai ua e alu sauri mai. Pe ana le ai ua e alu sauri mai. Pe ana le ai ua e alu sauri mai.
Ia o te fiafia lava nei vaenga le fiafi ua maufoi lava noa e tato porkalame le nei ia o pespusenga o le nei aso tāua o le aso maliu le ua matou whiro e ma le fionga ia vaionga fono mawhiti. Ia ua al tato porkalame ia o le nei fiafi ia meisio na ionalo ia lea o te whatalofa tua i le ngā whiwhi e tele nei fiafi ma lor soifua le o fionga vaionga o lau sunga foi le lia oa. Ia ile Soa famanu malo Yesu Keriso le Nazareta o te whaatalofa atua i lau sunga tufue nei foi vaenga o le aso pa ia po le aso whareile ia o lo o tātou whamanatu inai ia le maliu whasia o lo tātou li whaono Yesu Keriso whawhelo ia tua i lau sunga ia whaatalofa foi i le pa ia o le au whafonga o lo whapea o na whafonga mai foi i le au nanga le si ufonga lau mua i le nei foi vaenga o le aso whawheroa i whapitoa i sunga i whawhengainga ma nai o lato whalitua i sunga fo i le o fionga fo i pātele me se fo i o i pikopo i lato umalava o i mautofi o lo whapeo na maua mai le nei fo i porkalame i o te whatalo whatu i le suafa manu malo Yesu Keriso ma lor soi fo maua ma lo fo le langi ma talo whalava i le sunga tu fue ia talo whalava i o te lope fia whaiswa talo whanau i le ngala whapetania mo le ato whanau lai whalonglong mai ia de la whatalo whatu te ria Tulu, you want to say hello to our listeners, especially the young ones? Talofa, olo ingo manai mawhiti. I'm 11 years old. Malo, whaftai manai ma. Ia, talofa, marolava, ia, o tulu meni mawhiti. Ia, suru fitu o tausanga. So I'm 17 years old. My name is Tulu, and yeah, great to be here. All for God's work, and mahalo. Mahalo, tai whanau. Ia, viunga mahalo lava nā mele yaso I tapo inga sa awai. Ia, whawhetai I le tua. Mana ia le mātou tapo inga whoritai ao, sauninga, ia. E awa fo I mo le sia fia, ia, o lo mātou awai fo I le Kalesia Assembly of God I tono pitone ia lo mauna fo I sunga I le whawhengainga ia maiava oka maiava ia malfatua ia no fo ia o manuia lava le tapo inga le ne yaso whatas mai fo le ngang pa ia mana ia fo le upu fola ia ua mai ona tonge Yesu le tau mo tanto mo lava ta wala el manto ta I le ne yaso le aso nei o le aso fia mo le aso fia o na yaso ta tu whamanatu ia le o mai ale manu malo wa uma ona whatonu o Yesu le totongi mo tatou tangata ngasala ia le ia malo whaftai ia o le tau whawhengainga ia o le tangata fo le musika ioi atalo whatu ia maiava oka maiava malo salima malo so I fumnuia e mai sel fartua ia ai le la se atu lo o la tatou pese le la matai tatou pese pese ngole fia ia le o pese lava o le aso whamanatu ina ile maliu fasio lo tatou li faola pese masani o tatou pese pese nga fone ia so ia o nai pese masani lava o le pese momua ia o le maunga e mamau tu ai le sa tauro ata o le tinga ma le ma ia la ngona I le lofa lo o li Yesu ia le la matou tau fai ai lo sunga tu foi ia mana ia Sabe yo se pagota
sataro atole tinga malema langona ile lofa ilo uali Yesu sabe yo sepa ngota o te pipi I mauile sataro Seria o ina manu malo o te tau fi mauile sataro and how I know palace aso on a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross where the dearest and best for a world of lost sinners was slain. So I cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. And exchange it someday for a crown. Malo tai lava yeleli mano lava ana yel matango fiol ni pese ya tai yeleli ya moni lava o wa ole pe ya e tau te fa longo lo nei pese ya tatu te mana tua I lava le ele to ya ni sima fofo moni tatu te la ngona lo pese ya tatu te lo le lava ole o aso le asumali pese le asumali pese se foi fatunga ya fatunga o le aso le to tu e foi fatunga o le asumali pe la yo e foi fatunga o Krismasi e o mai lava pese ya le nganga o le aso ma le aso fa manatu moni lava moni yeleli tai ya ole ale sia tatu pese le la tai o pese le e mana tua le tongi ona ya le tali fa pe le pale tu le au ya malo ya le se ke kuta to la au ya la kule ka ko pes malo fa tai ya fa talo fa tsunga la wina si umangele fa tai lava lo fa mai ya mes fuinga wafi ya fonga mores fa tai lava ya o sunga ya Charles Chris malo lava lo tele atu munuele as for le ya o Nisho tatou paanga o lo mafuta mai Nicola Ulu, Australia, Terini, tai tele. Ya o lo mafuta mai tau tual si fonga na mua pesenga o le asamaliu. Ya, ela, watu dato pesela atu foi. Ya, alo ya.
Malo le fonga tai matingo fiere si fonga yelele tai nati stato peselewa sai mai vayonga mana tuale tau alanga perfecta o Isaia la sunga tu foi ya ele Isaia na pe ya Isaia lima todo alon foi pe fitu mon pe mai le pe tanto o ma mo o se mon la mede tam faile o le tua to e mai tanto mai o tinga ina o ia una o tato wanga sala wa mo umala Yesu le tinga ona o tanto wanga sala
ia ile tua o le ua whātaunu le lona lava fina ngalo. E le i toe manao le tua e whaongani toto manu ma mea peo na iai la fo i wahen tau. Moni la, moni. Ia ai ua umai le tua lo nā tali pele totas. Ina ia whaongalo na toto. Moni la. Whaamalingi lo na toto. Ina ia mangalo tato. O le pese leo la tam whai usura sunga tu fui. O le pese le ntusia e le sunga i le matou whai au. Sunga le whawhenga ia maiava. Oka. Whai ngoida ni pese o le mamoi titi. Mamoi titi. Ia ao le whaola. Alo, whawhitai. O sai mai se kia kuta tola au whamot. Ia, lele, oro whatu ia natu whaiese. Pea ia... Ia, sunga ia... Ia, le whatua ngongoli. Ia, mese fua pepe. Ia, lai mafuta mai Sāmoa. Ia, te lopo Sāmoa lai mafuta mai temi nei. Ia, te atu i siro matua. Ia, wape fui te wini. Manuia te rene yaso i whatu la wano. Ia, sunga ia lua te wati mawhiti. Ia, mawhitai. Ia, te rona ua. Sauni tato. Ia, sumai alfa whonga.
manatu ile taimiona tinga no tau tau ile la uale ai osema ele ifai go fiele sa ilinga itaua ayo olofa ingata ilinga luenga e fulitua aile se I e manatu ile taimiona tinga na tau tau ile la uale ai osema tau tau ile la uale ai osema Mahalo fonga. Se fai atu asin tamai mano longa le titi a lea ia na toi fa wawelo tatu por kalame. Ia fa talo fatu hei tatu pa anga mau mo me tau tua le fiafi ali a file maiava fa tai tele lava ia fatu ang uli me se o wa ro mafuta mai Sāmoa mala inga ia moni lava ia na tu fa ese malo fa tai ia o le temile le la tu fa wa ia le tatu pespenga ia me fionga va yunga fono mafiti ia amale tatu o fe pese ia tu ina tu leva no la o fionga va yunga po lo sunga le dia ia le li fa tai lava tu foi ai ole pese le la so ia ia tu fo ia le temi na wan tu ia pra moma isa ko ya o silan taulang mari la sili le o isa ko ya pra mo fe se ma mo o sil taulang mon
Fesili na Abrahamo e fe mai le talia o ia Isaac o mai talia Abrahamo e au mai e le tua le tamai mamo. Ai o taimi papati songa Ioane. Ai tu sia matai o ai Ioane Yesu o savali mai so papati so. Maria. Fa mai no le o le tana Ioane. Yesu o te le papatiso ia te o e te papatiso ia te. Moni. Fa mai le tala man tua le taimo mua nei loa tua e Ioane ia Yesu fa mai fa uta i le tamai ma moe le tua. Moni. Na te ave ese na sala laulang. O pese na le la pese i lo sunga tu fu. Ya, ma na ye tene. Fa uta le tamai ma moe. Ya, so ia fa fong. Matala le langi aya fio I fole anganga Esi ufofonga mai le langi wa fecha mai mai Lo watali pelele na ia o ucho whanongo iai Tamai mamoea le atua E na te avesea Angasala Aita ua Olona toto Le vai manino lena O sulufa inga Le mapusanga lena Mose Tina Au tau tau ai Oia ilena tatau o Le pale tui tui Malona I tuna whaangololo Le o tie male tu unga maua whaangololo Mangalole angasala oya ile mana ilona toto Pauta ile
ai manina lena o sulu whainga. E mapusanga lena o se uatinga ina. E mapusanga lena o se uatinga ina. Malo, matango fiele fatunga le fiafi, so ya si fonga al fanau malo lava, moni lava le pese ya olena ile na fia mun lo isi so o Yohane Baptiso ya Yesu. Moni le ya la sunga tu foi. Mon. Mana ya fo ya fa tai fo ile au fatu pese. Moni lava. E serta u o ngala au fatu pese tu foi. Sa lava. O me moni fo ia ale pese le malmalama isi mentutu. Ia sa ola moni la. Ai matamata le ma tanga ia il fa upuina o pese o le fati mo moli mai se pese. O ina mo moli mai la ngona o se fa mo o lo fuanga ia pese. Esa. Fa fo ila le fatu pese. Ia matango fie ia le. Ia me alofa na tu ina fo ile tua. Ia fa ngai na wavi ngole. Wa tali tonu mo lang suai la usaunanga. E pe a la unga mai e manatua nei ona te ngalo atu le este a usu al pese ya so mai tonu ta vale o le fale o fiela ia la uta mau ya upu ia mai le fion pa ia le tua motato moni tau no e pe fo ia e na o tangata matua ma tangata malama ile la unga ia sa ola sa wa ila ta o te lo pese ai a pese mai tabati e malama le ia ta mai pese la ia sa ola ia ia malo fo fonga ba talo fatu ita to panga mo fa tai tele ma futa mai ia to fa waule si ta to pes le peselo la tam fai swatu pese fai ngoina pe ana fai sa ili le tu ile lang lele ya ai fe mai le mo seis o ile na ta fai fina ngalo le au mai ia lo nalo o fe mai Yesu ana tu atu fe mai Yesu fai se tino mo fai se tino mo se yo wadu e fai lo fina ngalo ali moni la vi ile tu ai tai ya ai Ciao
le langi o pua pua ngaua o na ngona le mapatia me ana fai e le ai se kale varia me ana fai e le ai se sa taura me ana le ai le fao na o Yesu me ana le noa lo uanana e whaabamau me ana vai e le ai se kale varia me ana vai e le ai se sa taura me ana le ai le fao na o Yesu o ua le noa lo ua nganga le whaabamau o ua le loa lo ua nganga le whaabamau Malo le fonfonga whaftai i olo o mamoni melo whaanga o nisi o tātou o tino sunga ke a ekwati ya malo whaftai isa ako king ya ngalo o ngalwafi ya whapea sunga Singapore to au le mafuta mai Sāmoa ya natu le mafuta mai Wainui ya lo whatele atu whetelenga ngase whaftai le mafuta mai ya whamalo lava le tātou o tino o si ufonga neo lomua ia ma tātou teimi leo wa toi a teimi leo iai leo toi 20 minute on tā leo lei tū lai whā toi 20 minute on tā leo lei tū lai whā ia ono e whafonga mai pe spesenga so whiwhiloi o nei teimi whamana tuina o le maliu o le tātou li ia e le sunga i le li ia wa opo le whionga ia vaionga mana ionalo ia wale nei e fiafi ia te lore la tātou se atu le tātou pese ia o le pese le la soai o pese masani la fo i tātou na ia tu ua le mamalu ia le au semela o whafonga nei tu la fo i tātou poklame tai
Lea se la ngona whaapenei Pera me whai ele ole la whalena Na o I leo tina ia manatua Le pango tasa iona au tafa Na ia fetalai ma ia lo faifo Na ia velea o ia ile paradaiso Na o ile o tina ia manatua Le pango tasa iona au tafa Na ia fetalai ma ia lo faifo Na ia avelea o ia ile paradaiso Beana fai ele ole lo falena Se fetu ile lani Le ai se manu e felele ai Pe ana fai ele ole lo falena O se tala whaafanga moi le langi Le se langona whaapenei Peana fai ele ole lo falena Peana fai ele ole lo falena O se tala whaafanga mai le lani Ea se langona whaapenei Peana fai ele ole lo falena Malo fonga fa malo fa tai o mo mel fa tai le tunu o lau sa fa mina le piano va unga pe o to vai sa fa mesi o to ya so ye pese tato nua Ole taliana mai le tu atu wa fai langi le forlonga sipta ma wa ya ku yus ele ia ma se si ke va ya ku pe tolo kalaka ile taleni toina o ka kalo le tu talo le tu fa tama ke re manga o lusin me alofa na e fo me tono matua moila atu te mana o te taina piano ma usu ina pes mon tali mele tu mai fa ali ele o se tala la vivi i se tangata tu fu e pe ona fa sili ma yo wa wo lo mo fo i se tato no u ye se tama fo i masiana piano u ia i furuka toi ia ele se kan ko tu tade fa kuskusa ho ye di morto ina va tu le sa no atu fo ate si la viola o matu tu ia na la to fa ma o popo ina o foi pese a e kali si ya so ya ese foi le fa ma o popo o le tat no tava i vol na tai mi ti ngale ve vela le live nga solo ma ya i fa ya nga pese mo foi ele tai tai ya misi nga pese ele ma fla fo ma ile o matu tu na ui malvanga le ole sa va vali le mamao ya le wo mo le nga tu pulanga ne ele fe wa ita vale o sa to yo ya nga pese yo le mer na tu foi fo la yo mai nga tele mamao le mer e sava vali mai nei to ina mangi do ma ko o pese o vai la gonda mai ya nga tele leo vo no go a ya por alma ma o mai ya mele ye no foi to for sa foi ta vale ai le ali pese ya ma lo va tai ya le ali si ta se fa ta lo fa tu se va ngale sunga ya ta fa ese ya sunga ya
ulale ya lo tele atu la sunga ma lo lava ya fonga o lo fa mai ngoli faftai le mes foi longo tai ao ya faftai lava sunga ya le stato sunga kwati le mafuta mai melpone ya sunga ya lumatsila ya malfatua miriama lo tele atu por kala le faftai ole taimile o tos fultasi minuti ona tale o fa ya o lo ye pese al tato vi pese o lo totoi e ona taurunga ile o tato programe ya fa malo fa taile ma futo mai tautua ti fonga le mo ma tua la son fu la so malo lo ata tala lava tato fa se le longa ma le fitu nga ile tolu le fia tasi nga le tolu tautua mai Sāmoa ya tato ne mai al tautua tasi le o li ma tua la sa ne to e vili e tu le vai o le wati ile si tu la atua ia ono masina le la tatu walu le temi tua ilo na winga e va vea la Sāmoa le tu la tas ai tu ai tatu ile tu la tas mo le ono masina to e suia ile ya se te mo le tausanga la nei to e ki ilu mo le wati ono ngatasi ele o tatu Sāmoa lo fatu ya sofi se neo lo mafuta mai ya manatu le la to tu le fionga vaung vayonga ya statu fa peso le fiaf ia le faftai lava tu foi ia pese lava le fakasape foi on tatu total noa na tu sang pe mata italia le pe mata italia le ile sa manu ono tatu e se ale la ngona ni yo sa le o fea te pese ia te la ngona ia pola foto nga fati te pese ia te la ngona u por pese tu moni lava ia le la le atu tom foi to uso tu la so le fa fine ia to no foi ole pese mun muri le nei fa vei foi le nei no e moli to le ngang faftai tu foi ya te la to fa fo mai me se foi lo fa nga moli mo na ya inga foi mo wo ya faftai ya le la ngolong sua me se foi se mato kalisia ile Sāmoa Assembly of God pitone sunga fa finenga ma fatua ya me se foi le mamalu le kalisia langa sa mo bodi ale mana onga tu foi talo mai wala nga so se falanga mai fa pe te malanga ye na le lua va nga te tau ave me se la tatu no foi ya tu ma nei va nga mo mua o e malo fa sino manga ya te ele va ia malo ainga lona lua o la we kalisia sa mo la mo no ya le la o lo tapo me foi pa yo le macho kalisia le tu la fa talo fa taile fa fo mai ya ai so tu pesele ya mo de tu foi lo fa ngol tatu po kala menei ya mis foi mato fa pese mo lo sunga tu foi taila fa tai fo ya i lo sunga tu sai male la ngol su fo il nei taleni ya la vale tu ya hanga le fo ile tu ile tatu ala le nei tu po pe mola ya wala va ya na luenga le mo le mo non final la tu fa ya
fonga ya ma lo fa tai matango fie ya pese matango fie ya si fonga o fanau a mole tu fa tai la ofionga veunga ya va tu la no e sa no muli mani no fa va tu le fa tai on tato ta ma va ele ya a ele fa yes tala tu foi na sina va nga pese le tonu e o le tu amale no ta inga o le tu na fio ma Yesu ina ia talia Monla. Tanga ia ile Yohane tolus fu male ono. Fai ungole fa matalanga na fa mai. Ole o e fa tua ia te ia. Ina ia ola e fa tua ia te ia. Matalia o ia. Ia ole au tu le ole pese tu foi. Ole au tu foi le ole aso le nei ole aso maliu. Tanga ia i upot pese sel matango fi mai pe mata italia le ali ole sa manua na tal no mai ile isaia fa mai manua o ia no atato ansala ia vi ia le tua ilo na lo fatu no ia te tato ia paul langona ia maua uma tato si tato tunu ia se fa mana tuina fo yo le maliu lo tato li fa ola le ia so ia maua uma fia male saunga le mu awone yese malayafe ya pose ngona fo il fa no ya tato fa ftaia le tua le taulanga o ya tapena mo tato ve ile no ya to mo le toile nga fa ftai tu fo ile sunga sai malava no la fo ile nei pe una so fo sunga ile ali pule mis fo ile pa yo la fo nga ben ya fa ftai ona fa tanga le nei ai nga tono le nei fo i malu ya o mata wa fe mai ya se tau mo le tu fo se langona e lango sua fo il tato nga benga ya vatu le vai malu ina yo tato ainga o lo fa pe ona fa fenopia iso se tu e fa le ne kero pe fe lava o fa fonga me ya tawia ina ya ngale tau tua fo el se fonga lo mua me se fo ile moliato na peseng ya e te tono lo ya inisio ma fatia ya ai fa ftai ile tu pe fa o ye stasio mo wol fia ne yaso ya ono pesenga pe ona ya ngona ole ngona le ne fia tu foi fa tele lava mo la sunga mo la noa ya fa manuia le tu le sunga mo la inga ya me se fo ile ne fo ya la leo yo no so fo isu fa tai ma lo fa tai ya mo le fo fa tai lo fiong ve unga me se na yo ngalo me se fo tu fa tai tele lava
So tapua inga, whawhinga ma whaletua ma le kāresia, mana ia inga uma lavo mafuta mai so se tua lalangi. Whaftai mo le avanoa le nei aso, whamanuia le tua, lei fo le whanau, whianga i maua onga, e mesio māloronga le nei taimi, ia tatonu, ia toi mofuisi si avanoa le lumanai, tātou toi wheloi. Tai, ia le ri, ia whaftai la vele usunga. Ia whaftai, ia se i mole tolo whaanga o le vahenga lea, ia lo whamanuia mai a lau sunga le whaletua ma le nofo ia li maiava, whele, ia mesio ia whafuina tānielu, Isa Ako King, Fonga Moresi, ia o Niwia Poasa, ia o Tirini, a pia ia sunga whawhengenga e tapua i paongo na fōinga, sunga ia Pio Sitangata, Sophie Seneo, ia Ellen Solomona, ia mai la tauna lena lau momu atolo o mole mai le whawhitai ma lo whaanga, e tu sai ma le porkalame le nei fiafi. Mole tua ia lo whaanga, whawhitai lau mo le whawhonga mai. Whawhitai. Ya taurunga tu el tato por kala me la tato pese nei na fonga ina le sunga ve yunga male no falo e ona fa fonga le tato telefone ne fiafi e o le tautua le ne si fonga le lomua o le o tato no fa se mai al tato pese fa fonga le tato tala mai sa mo ne fiafi talo falava.
Whātalo whātolo tātua tano o le whai unga le vai aso, au ielu tātua tano o le whaamna tuina o le maliu o lo tātou o li whaola. Ai o ni tala I mea lo te tupu lo tātua tano I Sāmoa o se mai ele whaafonga. O le fontanga le kāpeneta le asolulu o le vai aso le nei, wa sui ai whauru lungo nisi o matanga ruenga le malo, e pei o le matanga ruenga wa onga maanga nuu, le wa sui ai le fionga ia e au Chris Hazelman, e le tamaita ia sala matua to ia I vauta wati whaatamali I Jenny la wano. O ia lea sa avea masui officer Silio le matanga ruenga, mai I le se football I lua tausanga sanga lue hei te tonu lava le matanga ruenga wa onga ta alonga maanga nuu. O se tasi o lo ia o mia wha ai longa le masters I tuk langa tau ia o onga, ro ia tia foi le tumai sanga luai wha whaia onga, e meisio ngā ruenga wha ofisa, ai sa wha au rulu fo iai le matanga ruenga o pisinisia le ka le sia, pa putonga le upa ia waso ngā tai le kodesio pe senga. Whata seimel wha la putonga tus pasim wha ai longa tau o loa Sāmoa le SQA, sa se e le fionga ia tupai pira pe lua, e na ua mai ai le loi longa le toi whaasala la wino le avanoa. Wa toi wha a waweo na tiu te tau ave mo le isi tolu tau sanga. Mo le ofiso le pule wha atonu le ofiso le regulator. O lo tau ave ina le whalitue a le matua ngisa fua tai Brazil. Pe tai wata lia le kāpeneta le na wha a vai ngāloa ia. O no tu langa le le ato toa le malo siletino. Na mo mori fo le wha aftei wha apitoa le fionga le pandemia. E le fionga le laau le mali e topola te Val Fosse Schmidt, e le tautua le fo I te mali I le tausanga I tele, au ia tau aveina le tau finga o le whaururunga, o le vaenga o unanga tau teknolosi whaona po nei. Na whamalo si au fo le te ta o le tunu, e whaururunga o fisa ua tofia le malo I lana fontanga le kāpeneta, e nei tu mau le whaamaoni ma ngā lulue puno wai, e whaatino le tautua mo Sāmoa, maona tangata nuu, ina ia tu maule manuia mo tangata lau tele. O le amata whalawiloi no le porkalame fau o le malo, e su e na I tangata whai ngā ruenga uma, e ngā luroi ofisa uma mwhauru lunga mtanga ruenga uma le malo, e sa ili ai tangata uma o lo whao ngā ina whala au whaasa ina, pe o de sila fia le aso o mawae na te tala lo ia inai, ia le porkalame le su e na lea le teitai o le atunu, ma wha maunti ai le mamau Iesu e suenga, e leise a fianga le fionga le pāle mia. Mai ua ia lui nai le taitai o le vanga wha upawhai le JPP, le fionga tu le epa lupe sili ai Dr. Sailele Malie le ngoi, whatase ma le fionga le whaipule o whaleata numere tolu, le ala le pule rimoni ayafi, e na ia nga ia whaia la su e suenga. Ona o lo tua ia pe inisio la whaasa le launga lungo pengta wha ilangi, ma whaataranoanga ma le autu stala. Le iai o na sootanga I whala au whasaina. Ai pe a whai ai le whaatinuina, o la ia whaatinuina ia sui o le whaala puputongo su e suenga whasa e nisi le atinu le sros, e angai sa o toloi pete sa e whaatinuia la suenga. Ma wia wha loa foi, o lesi taurumanga le whono le parlemeno le asa so ai, o le a whaatinu ai ma ia suenga mo whala au whasaina, mo so se tasio whaipule o loo ia tau fia. O manta ia le teitei o le atunu ma le kāpeneta ia le tūlanga wha le tonu le o le aanga ia tu iai le lorolangi le lumanai. E le ngata le tūlanga I whiwhata o inga o loa a wina mai whafo, e whapena fo I le swau, ia atunu ia o loo tau inai le tau le teminei. E le whailoa inga lau tu stala ma le teitei o le atunu o le neiva yaso. Ia, ua iai lava le tūlanga o lo whapole inai penisi o le tātou. Atunu I le tūlanga o le vesi o le taua lea I le atu asia, ai le atu alapi, ma le atu o lo fasolo. Ua mai ana tu ina maili poti o le tātou treasury, o lo o tā pena tātou mo taimi wha le tonu. Tātou te lei loa po where me o iei tau rumanga o le mele whai. A iei le afianga o mai a tātou, whera wa ingo waa, o loa, o loa ngosi, o penisini. Ia ma mea mo whapena langa o leli lifa tātou. Fitus furbar supersene. O loa le tātou te ola whalangulango iei, o imports. Ma taun tātou ti tiro leile awala e pito I sirin tāla whea ngai. E lava o lewa ngai por kalame le malo. Pātupu te reino tau mawhai tono nuu mai tu malo.
Mai se tāpenanga po whea lava e o iai wha moe. Ia o lo lava tāpena fufuanga o whonga tau maha. Mai se tau singa o tātou tunu. Na whailofa le fionga le pālemia, wa a mata whaataranoanga mō le fausia o le wafu i a sau i savai, e fausia e ni tane swa au te tele pe foi o na iai i le wafu i mtautu, o se isi le tāpenanga e te wina i le swa au wha leo, e tāpena i lo tātua tunu o mō teimi e sioki ai le swa au, pe taunga tā foi mai atano e whafo. Nono winga, e wa tātou toi foi al mesa tātou iai, o a sau sa mata mai ai ia tūlanga te tere sa iei wharisua u sa tā ofi marisua u ina. Peitai, ia le lava wa mai uma mei a pia. Nono winga, o leo tātou o ne ia uni e lo iel tātou reserve, tātou te le lorisi mei tu atu. Al tā penanga lava ia u whatūlanga na tanga luenga tupe, na tanga luenga malava o lo tā pena, i le taimire nei. O tātou sa uniuni ni e pole a lava me tūlai mai. Le fionga te tai o le atunu la aule le male tōpala te valfosishment. O tāna fōwia, manuia le whai unga le vai aso i le seto lo tātou atunu, whasoi fōia. Fa'amanu atu ya Yehova O mea o mafoi o i totonu I a te au I a whamanu atu E ofu oe I le vinga male mata ngofie tamae Epa ia o Yehova Lo uanana Fa'amanu atu ya Yehova O mea umafoi o i totonu I a te au I a whamanu atu E ofu oe I le vinga male mata ngofie tamae Epa ia o Yehova Ia fai pesenga Ilo sua fai sili lea Ai se tu sama oe Uana oe O te pese Ilo suafa Ilo ne olanga Ivia oe Etuma Ile mamalu Yehova e fa baba Ia fai pesema Ilo sua fai sili lea Elea se tu sama oe Uana oe O te pese Ilo suafa Ilo ne olanga Ia via ioe E tu
mamalu Yehova Efavava Suiai, suiai.
itia lau avena si itia lau avena Yesu Kale Maria si itia lau avena Yesu Uala tama oia Uala tama oia Yesu oh lava no umanua papa o te marosia I pupuna oma Yesu Mamalu malevinga Ia whaapaleina e atua ua
O fa fonga mal tautua al si fonga le mua le vanga le fiafi a mano fa tai e manatu lewa tatu se mai to i tu la po to e minuti o tatu maftanga ta le lima ona taurunga le tautua al si fonga le mua mo le to fa tai tele la vale tunu so se va enga o ni usila mal langi o mo mai fa sa longa fa menuia tu le nei aso malo lo nei aso pa ia le aso for rei le tatu te manatu ele maliu o tatu wali ya o fa anga na o le nei fiafi ya fa nga solo to ita to fa unga talu lima taurunga tatu fa sa longa si e uri le son fu asau ya ona to e fa wolo tatu tautua te masani to e fa manatu atu e suil tatu te mi le sa nei ya o le wati vo le smart watch ya o le TV, laptop, computer, telefoni, vanga umana e o kometi ana sui ya lau wati vo le wolo lo fale mo tātou ni usila nei ia mo miele vili ya ene te loa va pe ole fitu tau ninga to e kale si ele sa ia ole taimi la tau no ia lui ole valu pe va pe ele suia le taimi tu mau pe fitu le taimi le tau te nei ia ole valu la le taimi no le waki tu ole le wati a ve tau ninga to e kale si ole a forever ile taimi le ne tau te a vili la tu ole wati ole a fala se fulu ile taimi fo peva pele suia le taimi o tau tapu inga. Ia peo se whamini nonga le na, e on tatou folau ele e mua sa mōre tū la tas, a yuli atu tatou, ia ile isi tū la, ia, nei toi whawhiwhianga ma pespesenga o le, aso maliu mo le whawhonganga le tunu, ta pena tatou le toi tū, i le aso sa o mōmua.
alofa Yesu ia te oe. Wa madua o ia ona o atatou a mioleanga. Wa momomo o ia ona o atatou sol tulafono. O ile tangata Kalvari ai. O le halo le tua soifua. Ele ai lava se tasi alofa e tusa malona alofa. Awa watu ina atu e ia lona ola. E suia yana wo. Hallelujah. Se aia sauva ai. Ilona tau tau mai. Dua tafe toto. Aiona poponga. Wala ilona ola. Whangana le sunga le whawhenga ia pule lua lua ma ne kalesia le Church of God I Otara. Ma mole atu le whawhtaitele le tunu le mawhtanga le nei aso whawhtaitele lava ia le mawhuta mai ia anga le lei atu le tua I toenga o le nei fiafi ma tapo inga o le alo tua inisi o kalesia ia ma le tapena atu le upa ia uma ma le uke usiano I le aso le toi tu o mua mua. Whamangalo ma le uamnanga le nei aso whamenui atu ia le nei fiafi Tato tue whilo il vas fau le lofa le tua, taimirei soifua ma Yamanuia. Na fa sa tauro ai le tangi lui mata malingi tama fafine a Yerusalema ua tau fai tangi tui le ipu ua si itia le areto le ua tofito Roma nasasaya teia ana olangona se mamaluinga ese taule mafaina o talia na pongisa lelangi inawa alanga lo utama talia mai lo wanganga na uiloa ole alo le tua le na tangata na pouto atuli na fa abau ilona satamo
taua o le lalolangi Hae ua amea o ia mapolonga Ina ia taola O toa tuli na whaapau Ilona sa taua